Tapu pe moe a fio o tua ma fio tau loto. Tap ke kere ek. O lot maaf. Mata batu ki Takon Palestine di TV channel pe mo halot. Watulo watwe. Katau kamata ai malali fia ai historia ai ausia ai aku anga au fitu ai tau teu tau nunga malo ahoni kamata ake e polkalama ai fusi e fuka kakokoloa ia ka langi ke ma we ni tangata ik pude aku tare kita pangalolo ai unioni pamoi TV pamoi misiona tangata ik sekai kai malolo ai misiona kesimale la tu tau walunima malo pamoi fataki mai ako ako tuyo kai ke toi hata kene eke palang yo ahon tau tong noa koi apia ko arai pasten ka ko tiau ta wen ai tu e apia ko pula tau maka yo wa ahon no patongia ka moi aho papita o pai o tua pa koloa mai tau tolu ia hon anya fina elo vai da mana e ke hanga ia pa pakakato e tau fononga e tau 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 noa hena kai pai mo fua kai la a hon ke mahino hota tapu aki pa moe ke kapteni be a sa tai fononga ai ko rispiula pa moe apia pa e dau tunga puka ia hon o ia puka Tonga Amerika Australia Monusila koi hui koi pikinima ko kamata ai va ai ko sutuku ko fa feia kau Palestine mai kau ko sutuku ko ni kenau me mai kimwan ia Edwin Mounga, Palestine e Tukui'aulahi, Amerika. Yan havi rom, Palestine Tukui'aulahi Australia. Remek Talanoa, Palestine Tukui'aulahi Nusira. Kumea mai ki e tau fuka, pea e pusi pea e fuka Tonga, pea whakatataki mai vei tau tolu e isi, i ha hoko ai puti tau fuka i pongpongi.
Pamalo at kehipi, pamalo at katesmari, papege kau paristene ko tutuku, lava tau patongia uluaki. Koe polokalama hono hoko, I tapaaki pe koe kitahi. O kuiai ai paremohe, koe tamai pe pine tanpou I ahon. Paamu ia ke au ki he tau kahau, aho tatau, kau huki paremohe ki tamai pe pine. Tau kai tau toe laka. Tau ki ngau ati pe papare tolo hei. O wa tu ki ai ko wi ko ho ei ki e ai ho ko hongo fulu o tau mau ki ai ki mua ke mea mai ho ei. Malo abi.
130 years ago, a seed was planted in the heart of Tonga, a school built on faith, learning, and love. Beulah Adventist College has shaped generations. It's more than classrooms and uniforms. It's where friendships were born, dreams were nurtured, and lives were changed. On December 9th, 2025, we will celebrate Beulah's 130th birthday. And we want you, every ex-student, every heart that once walked these grounds, to come home. Reach out to your classmates, reconnect, and return. The staff and students are preparing a feast, not just of food, but of memories, laughter, and gratitude. Let's come back to basics. Let's remember the good Beulah has done in our lives. This is your invitation. This is your moment. This is Beulah. Kau Palestini mohata hape aya ko e tatanki atu he ka wifi ko ia kolisi pe foki I he pompongini ko e ia foki ai fasi mawahe ka wifi palasa ko ni ai kolisi Beulah sione samate me ka wifi palasa pe ka kakanto ko ia e hoko atu ai pe ke polokalama malanga I o e aho Pea e whahoko atu ia, whawhawhua ki he taimi hawhi ai tahataha, ko e lea tari, aia e whahoko atu he Palestini o e kolisto toko no Sela, aia ko le meki tala noa. Pea pehe whoki ki he lotu, e tataki atu e Palestini o e kolisto toko Amerika, aia ko e tuini mo unga, pea ka kakanto ko ia hoko atu ai peki he lotu ai e ki Pea ka hiri ko ia hoko atai peke historia o e ako. Ai ako e historia ko ia ako e whahoko atai tale kita ako. Ai ako sione masila. Ai ako tale kita ako ia misiona Tonga. Pea ka hiri ko ia hoko atai pe foki. Ki he taha o e ngahi fasi mawahe ai ka wifi. Ai ako e Tokoni sekretari ko lisotoko atonga ko kailana vasi Ramsey. Pea ka hili ko ia e hoko atai peki hele soni aia ko sione havili ko e Palestini ko lisotoko Australia. Pea ka hili ko ia e hoko atai peki he hiva mawahe ko ene ako lolotonga. Aia ko e matapulelahi tangata ko fisika haupasi. Whahoko atu mo chesi ka awha. Pea ka hiri ko ia hoko atai peki he taha o e ngahi o wau malanga I ko ia o e aho. Aia ko e whaiwhekau mawene kau whanonga sini ko tokon Palestini e South Pacific Division ia. Tēnei whahoko ate o wau malanga ko ia o e aho. Ko e hiwa tuku e whahoko ate foki he ako lolotonga. Pea ko e pule ako ko ia kolisi Beulah ko le mani matui ko lotu tu ko e whahoko atu e whaiwhekau mawen kau whanonga sini ako tokoni Palestini ia ai South Pacific Division hange pe ko iak mo mea mai ki ai hange pe ko iak mo mea mai ki ai ko whahoko foki ai Tukui'aulahi ko ne whahoko e he whanau. Pea ko iai o ko iai lawe I ko uhi ko whanau ako e kolisi Beulah. Pe foki ki he kau whakawhi. I he amanaki atu ko ia ki he amanaki atu ko ia ki whahoko e o wau e tanu pou.
Hange pe ko yak mo me mai ke ai ko e talitali ai pe ke kamata ai o wao ko ia o e tanu po pe ko ia ko e tanu po ia e fale mohe fo o e whanau fefine pe ko e lea talitali a manaki ke whahoko ato pe mo e pui pui to a ngā we e tuini mo unga ko e Palestine ko lisoto ko Amerika ko ia i he lolotongani o ko la a lelei a piula i he ahoni whalalao na tola ha mai huelo la a le holungia ai funga fonua i he ahoni ma ke hange me he alo tamaki ane afi ka ko ene o ko ia e lave i ko hi o fononga fia ai fia be fa ma fana ai ka o whakawheka uma awhoke kau kolisto tuku ko ia e whana wako piula i he pongpongini. Ko ia ko e taha whokia ngahi polo seki ko e ni o ko whahoko i he pongpongini hange pe ko ia ko e lave i ko e taha e kau project ene e kau wako tutuku Amerika aia ko e Palestine ko ni ai kolisto tuku Amerika aia unau pole i mai koe ni ai whatongia koe ni ki he o wau e tanu pou. Pea moe ngahi toko ni ke pe ai kau kolisto tuku ko ia no Sela ko Australia pe he whoki ki Amerika. Kai hange pe ko ia koe ngahi toko ni o ko lave monua e whanawa ko lolotonga i he ngahi ofa moe ngahi toko ni ko toa pe o ko whahoko e he kolisto tuku ko ia piula i he ahoni pe ko ia ko iai ai wakai i haminiti si pe me heni o ko iai e wakai ko hi te tau kamata ai o wau ko e tanu pou pe he foki ki he taha o e ngahi teu ko no amanaki ko ni ki whahoko i he ahoni ko e whamanato ai pe foki ai tau te au tolu noa ko lisi piula ki e tau anoa wani ma i he ahoni pe e hoko ate pe foki ki he polokalama o e mau mea tokoni ho ata. Aia ko e lea talitali e whahoko ato e Samsoni Masila tokoni pule ako ia ai kolisi piula pe he foki ki he o wau kone o e keke aia e hoko ate pe ki he sekretari e koliso toko Tonga aia ko tiulipe peleketi ai o wau kone o e keke aho. Kono lotu i kono e mea toko ni e whahoko ante whaiwheka una loto moala ko e tale kita whawai whanua i a Tonga. Pea moe whoaki fia, pea moe whakamalo, pea e kelesi atu e whaiwheka o se kope whina ko se kerita lahi a emisiona Tonga. Aia ai lotu tuku ko ia ki he ahoni. Iyo ko e ahoni ia pea moe amanaki ko ia ke hoko atu ke tau o wau tanu pou o e pompongini te o ki hei foki e wakai ko i ko ki nau tolu ko toa pe ko kau whola mai pia me toa poleanga ko e kau kolisto toko no Sela Australia pia mo Amerika foki ai au nau i heni whakataha i he o wau mahu inga ko ia e ahoni pia mo i katoanga fia o whakahoko i he pompongini.
Koe whakalele ai au e aho, ai ane tuku atoa e ngahi hiwa, ka koe talitari koe a ke mea mai ai whawhi whalangi, ka koe a koe ko ia ko Lord Maafu ka ko e whawhi whalangi o e aho pe whoki ki a Lady Sela Maafu i he pompongini ko e whalangi o e aho ki he o wau koe ni o e tanu pō o e whare mohe fo o ko ia e whanau whiwhine. Ia e amanaki e kamata e tau polo kalama, tatankia te siao si Sela. Pea e whahoko ato e lea talitari mo i pui tō ai ngā we aia e whahoko ato e tuini mo unga. Ko e Palestinian ko listo tōko ko ia Amerika. O ki nau tōlu whoki nau tōnia whapaanga ko ia kai malawa e project ngā we koe ni ki e tanpō. Ai whare mohe ko ia e whanau ko whiwhine ko lisi Beulah. Ko e lotu whātāpū i ko ia ai o Wauni, ai e whahoko te Palestini ko ia misiona Tonga, ai ko whaiwhikau whanueli mataele. Ko e tanu pou, whawhi whalangi, pe he whoki ki he kau Palestini, pia moha taha pe ki he o wau ko ia o e tanu pou o e ahoni. Watulo atu. Tapu pia mo e api o tua mapi o tau Tonga. Tapu pia mo Lord Maaf Tukui'aulahi. Ka koe ulu o hawera. Watapu atu ki he tokon Palestini o e wahenga mo TV sone o ku tau kau ki ai. Katoa ki hahawera, tu e mua ke u whakatau kei atu, ai polo kalama pa mo i katoanga, tanu pou e whare mohe, o e tamai ki e whine i e pongpong koeni. Tu e mua ke u whakawhei, ai Palestini, o e koristutuku Amerika, pai whekau e tuini mo unga. Ke ne whai e rea taitari, pia mo e pui tua, o e ki whatongia, pa mo e project, o e langa, o e whare mohe, o e tamai te whine. Palestine koristutuku Amerika, pai whekau e tuini mounga. Tapu e au ni o tua. O sāsau ni anga, o e urua ki akawhanga, o e moianga, tau tangata mo e tau tangata. Tapu mo e nea whio, tui to tonu e o Tonga, tamaka tupau o no. Ka koe la a huelo, koulau ku kei tūtonu. Tapu mo e tahine, koe ni na nasu pau tu aho.
Koe mahina katoa o kei alaha no mama. Me he pupunga sotia ka. Ke ongo ne pula. Koe na uwhawhi ao ke hala atu. Oi o Tonga. Tapu pia mo eki no pere Lord Mafu Tukui'aulahi. Ka koe hero o hawe alahi. Tapu pia mo Lady Mafu. Pero ke whatulo watu. Pia ofa ke ngofua. Pia ofa ke ata. Ka umalulo atu. He tala ofa kakato e whakapangai. Mea molofaha. O maari e po. Kia eriri mo malala. Tapu pia mo e Presteni. Pia me he TV sone. O tau kau ki ai. Presteni o misiona. A pe foki ki halotu. Tapu pia mo e ki Presteni. Lahi o e ako tutuku piula. Pia me he foi pili o te. Mr. Lui Aho. Tapu pia mo e kau Presteni. Kotoa pe. Kutau kau whataha. I he whakapangai e aho koeni. Ta pe foki hou eiki ako tutuku. O e ako anga ko piula. Amsia e a. Whakaamu mai ange pe. Whakaamu a hokoloto. Lava ke mou wakai mai. Kia ki nau tolu o heka atu i hoku mā. I he pongpong koeni. Ho mou ka waka tutuku. Pia me he wahenga Amerika. Ke mau whakahoko atu. A e mau talitali lelei. Talitali loto maa whana. Ke api ko piula. I he pongpong koeni. Kai pehe e fefe. Pe tuunga i he haa. Ke mau whakakakato atu e whatongia e pongpong koeni. Dobe mua Lord Mafu. Ke u feifei ngā pe. Nā lava ke u whahoko atu. Ai neke neka ho mau lau maari e pongpong koeni. Pea ke u whakafofonga i kotoa atu. Ai ako tutuku. O ki api ako ko piula. Ka he no pere monu i ae ka kokoe. Ko ke whakataho kere kere. Ke tua e api ko piula. Ke whaia e no teu i e tamasi i pia mo e tahine. Ki ho pure anga. Kai amu aki. Ai kolo ko piula. O ku tuu i he langi. Ko fau mai e kau whaikau. Kau Presteni. Ko i whanau tama. Ai kere kere o haawera. Wea ai ai. Neke neka ho maulau maari e. I he pongpong i whakakoloa. Tala e hai amsia e a te ulawa. Ke whakakakato e whatongia. O hange e ko kinau tolo tauke i he whakapangai. I he pongpongini. O kou feifei ngā pe. Ke whakafofonga i atu. Ai talitali lelei pe koe ki ho kere kere. Ka pehe fo ka talitali lelei. I ako lolo tonga pe mo i ako tutuku. Monu ia e kako ki tau tolu. Tau mau. A whainga maari e. Ke tau ako. Mo teu i ke tau tolu i he apini. Ke tau hoko ko kau tangata i whanua. Mo kau whewhine i whanua. Ai pure anga tupou. Kai pehe foki. Ke he api ko piula. O ku tui he rangi. Whahoko pe mua. Haki pui pui tua nou nou. O i whataha anga i pongpong koeni. Pakoia o ku hohoia i hoku lau maari e. Ke tau mai a. Ke mou mata ia mai. Aki nau tolu.
o ku heka atu i he uma ho mo ki motua se vaniti fai patongia pe me Amerika. Wakai mai e kau president marolo tanai fai kau marolo pe be vo ke kau president ngai to ako i kai te mau pore but we are humble ko fia me nga ue e o tua mafi aki toni ihi ke whafofonga i ki tau tolu kotoa pe kaua ko tutuku ko tau polosekien ko whaata meilangi ke tau kamata ia he hahoni tau e nima ko hiri amsia a ne mau wangi haki fie mau viviri i hono analaiso e pot ngā ue a ko pe mei tongani pe asiangi aia e fie mau ke whakafo ou pe toi langa fo ou ai whare mohe o e whanau whewhine ne iai pepe mo i ngahi polo se kehe ia ka koe uhinga ko ki nau tolu ne nau fou mai i he whare mohe lola tonga o e a ko ne tangi ho nau loto whakakau loto mai ki he tūnga kua iai a nau nofo anga pe nau hanga i o porei he tau e nima kua osi president tuku ke tau toi langa e whare mohe o e whanau whewhine na pehe ange iau te tau whe mo ilo ko ai langa whare mohe na nau whakalotolahi e motuani tuku ki langi tuku mai houma ka tau lotua ke hanga he o tua mafi amsia a whakakakato ai misi pe ia hon kou fia ke whafofonga ia hile tau e nima ko whaia e oko ai ngahi whei lau tau whakahua ange ke he president o Tonga ni Tonga eiki monu ia ki moutolo ia e nia ki moutolo mou nofo anga lelei te mou nofo ai he toenga ho mou ui ki moutolo i Amerika hiki me hiki apartment ki hiki apartment ka kui kai tuku ai whei lau pe moi ofa o wana mau pehe ku mau i heni e hahoni ku mau koloa ia ka ku mau i heni e hahoni o korea atu mou nima tau ngāu e whakataha tau whepoupou waki ko inga ko project ko ni na mau kamata aki o mau fotu upe ki whakaukau pe pehe mahalo pena ko hataha po niua miliona pe pehe he kawa tutuku presteni te tau mau mei fe te ko ngahi state eni e nima ko mau alu holo ai whaka he mata ko e whenga i ha luku mo haoko ko ofa pai e honi ko tu e tau project ki me ane tangatai presteni pe ane hanga malangai na mau matuku mai ko taha 0.5 miliona ka koe ui ngā pe koe tuunga e taimi ko whaia e tukupa te mau wawaku pe ame Amerika ke whakau pe ke ua miliona pe koe kurea he aho koe ni o kui kai koe ui ngā mau iulahi ka koe ui ngā tau mau e o tualahi pa ui ai fia ke whakahoko atu e a honi o ku mau veke o ku mau fia o ku mau loto toa no pere mafu pe neongo pe ne hangari tupu langi ka ko whakapapau ai whanau ne nau fou mai he apiako ho kere ke nau tukupa
Ke whai ai ngāue oski averenga. Pea koe kamata ho tau apini. Boi whakaamu, ka waka tutuku. Iha peheni pehe tau whoou. Ke tau toi whoki mai. Ke api ko piura. Ke tau hanga whakaama. A tau whare mohi whoou. Pea mai whanau ke whine. Whamalo at Australia. Whamalo at New Zealand. Tonga eiki. Malo e whie kawhataha. Bou wakai mai pe. Ko ki i mis ata na ho tau api. Pea pau mai pe tangata eiki presteni. Presteni. Te tau langa hotere tau tolu. Ka kua o tutu unia langi. Ko hoku kakai te tāpua ki ke mou hoko koe tāpua ki. Pea koe ku viso nei ke mou hoko koe ulu. Pea tūnga e lotolahi. Koe lea koe a sosiwa. Ka kua tutu uni mai a langi ke tau hua tua mau. Ako tutuku piula. Tuku ke tau huu. Tuku ke tau kamata pea moe o tua. Ke ne hanga whakakakato. Ai visone. Kua whakatoka pea mei ulu. Pakwehe ai he fiaf koen. Ai mau veke moe mau neke neka. Ke whakawhea ki mau tolu. O hange be koe whakawhe koe na whaia ne mai a. Taimna toi oange ai whainga maaria ke toi whok. Ke toi ranga hake a Jerusalema. Holofa anu ngahi ākolo. Pea koe ui ai pongpongini. Ka waka tutuku piula. Lusila Australia. Pea mo Tonga kotoa. Botu ke tau toi ranga ai ākolo Jerusalema. Ke ouana ke i hoko ia. Ko haluma anga pa mai tau whangakui. Pa ko whawhiatu. Taka tutuku piula. Tau kawhatah pea mo Sihova. Botu mai. Ke tau ranga hake. Ai whare mohe pa mai whanau whiwhine. Pea tuku ia ke tuu he kere. O lot maafu amsia a. Ke hoko koe pore anga. Aki nau tolu te nau foua. Ai hala tau wha. Wakai. Pea mamata. Ke me ako lava e Sihova. Pa mai api ako ko piula. Tua whatu e no pere mafu. Lady Sela. Mafu. Whahoko atu ai ofalahi. Pea me ako tutuku. Ko api ako ko piula. Wahenga Amerika. Pea mo e talitali lei. O pong ko eni. Lewe ai malanga. Kauta tawa. Ne mo tong mea mai ia ki he lea talitali. Pui tu ai ngawe. Palestini ai kolisto toko Amerika. E tu ni mo unga. Haviela. Tau ene te au tau noa malo. Ai ngahi apiako aho pitu i tongani. Ka koe whakahistoria katoa ki hahaviela. Koe tauni. O kumaka iai ai tau te au. Senturi. Malo ai apiako i he tuu i he kere koeni. Ka haiwa ua ni ma. Petukutuku mai ai ki apiako pia mei houma. O whakotuu i heni. Pia i he ahoni. O maka i he whatongia ahoni. Ko senturia. O ako e tuu i he kere koeni. Ka tak whamone be katoa ki hahawea lahi. Whakamadamua e motuani. Ka whakawhea te mua. Ai whakalangi Lord Maaf. Ke tō hakoloa. O katoanga pongpongini. Pange pe koe mo mea mai ki ai. Koe whakawhe whakalangi e ke no pele maafo. Watulo watu. Whatap ki o toa mafi, o ne awhio ho tau loto Tonga. Whatap at ke hau o Tonga, ai ne awhio, king tupo ono. Tap mo taine kuina nas pau tuku aho. Tap mo prinis kalauni, tupo toa uluka alala, o whare o haa mo e ofa. Watapat ke ik presteni, pe fokus ke talahi,
mo hatak loto. Whakatapat am sia a, mo ha matapure. Whakatapat ki he kau koristu tuku, kau maulakanga, o mo ki motol kotoa, kau muaki o korisi. Whakatapat ki he pure ako lolo tonga, ka pehe ki he kau whai ako hono kotoa. Ata whakatap makehe, ki hongo matapure lahi, mo kau matapure lahi hono kotoa, o korisi lolo tonga. Whakatapat ki he ngahi maheni, mo kau aahi, tau kau whatahi e pongpongini. Kua ulau tahapoaki. Koe kukau mo ki motolo e ahoni. Ki tau whakamana tua. E maka maire maha uinga. Ka koe tau, te au tō noa o korisi aho fitu o Beulah i Vaini i Tongatapu. O koutu i whoki. Koe tau le whakotu ai korisi Beulah. Mo ene tu, ko ha mama, whakaamanaki lele. Ko ha tanu makianga, o e tui, mo e ilo, o lau tau tangata. Pe aku aka me ai, e matika whakaako. Pe alanga ai, mo e moui whakakaristiane. O ki ai whakapa lahi, ki he kau visone, na nau whakatoka, hono whakawae o korisi, pehe ki he kau whai ako, na nau whakatāpui, e nau mo ui ki he whai ako. Pea mo e kau ako, o kuhoko nau ngahi tau mua ako, ko ha tuku whakaholo, tu uloa ia mai korisi ko Beulah. O kou tala mo nuu atu, mo e loto hounga ia, ke korisi aho fitu o Beulah. Ahono kau taki, mohono community, o whakengingila, o whakalotolahi a e tau, e te au tolu noa ka hoko mai, o hange ko e tau e te au tolu noa ko ia, o tau whakamanatua he ahono. Pea ke kei tāpua ki he o tua e korisi ko Beulah, mo ki tau tolu hono kotoa. Whakatawange, ke mō mauha konferenisi whonu tāpuaki, pia whakamonu ia tuai pē, ofa ke mō mauha Christmas fia, mo ha tau whoou whonu i he monu ia. Whapapalahi atu, ofa atu. Koe mea ia ai whawhi whalangangi e ki no pele maafu. Amanaki ke hoko atu ke loto whakatāpui. Palestina Misiona Tonga. Lord Mafu, ai whawhita i pa mo whakamaro. Ai koloa, ai tāpuaki. Kua toe whakaiwia aki, ai koristu tuku ke mau hoko atu. Ai whanonga, hono teu, o tau tangata, ma ai o tua mo Tonga. Ka tu mua ke whakawhi, ai tangata ai Palestina o Misiona, o siasi ahu fitu, ke ni tarapuiki, ai ngā ue, pia mo e project, ko tau kamata ia, malo. Pe vese ko o mai ma tau tolu i houa koeni. I mua ke whai halotu whatapu i o e tau project koeni. Ure kot pehe tohi koia a same wahe te au o fu mawhitu. Mo e vese koia hono uruaki. O tui koe vese ki loa peeni une whamanatu mai ka te tau tolu. Ka bau he kai kaua si hova i he langa e whare. Koe koto kula noa ai ngā ue kau ngā ue. Ka pau he kai kaua si hova i he kau re o. Koe koto kula noa ai ai kau tangata re o. Tau whawhetai vegi he otua i he whakoloa e houa koeni ke tāpua ki. Mo whakatapui ai ngā ue koeni ko
whai hono viso ne ke kamata. E tohia Isaia, mo vahe ua fulu māwalu, mo vesi koe hono fulu māono, o ne talamai gere tau tolu, koe au pehe e Sihova, wakae o ko aia Saione, ai maka tuunga, ai maka ko ahi, koe fungani maka turiki, koe tuunga ma, koe o kutui ki a te ia e ikai uputu. Ka pau he kai ke kaua Sihova i he ngāue o tau whai, koe koto kula noa ai tau ngāue. Koe ai he lotu mo whakatawangi i he tokone ai o tua, ke ne kau whadah pe mo tau tolu i he whakahoko i ngāue koe. Ke tau lotu e o tua mawhamafi. Ko koe mau tamai whakahewani a hoa whio. Ai a Fiona, koe hau tai riua e University of Maui ai. O ko kei tūtai a hoa whai tūtuuni i he mama ku Maui ai. Pia whawhetai ai ho mauloto i haua koeni. Pia mau haka he langi ko tau koe uhi. Koe tonu ai whakataurama o whai i he a Fiona. I hala whanonga koe ni ki he mau mokui. Mau whamalo gare koe tamai, he kei hoko ai a Fiona koe otua i ho kakai, kai tau de ficto i he pureanga mau iai, e behe ki he siasi i he houa koe ni. Whawhetai ho mauloto i he houa koe ni, ai ha whongwhonga ola pe, me hono kotoa, pe me whare hou e ki. Ia whawhetai ai ho mauloto i he tauhi. E mai ofa whakalangi ai a Fiona, o whapulupulu aki ai eik no pere. Lord Math ka uma Sela, pe pehe foki ki hona whare. O mau lotu mawahe tamai, ai tāpu aki whakautua, e kei whakakoloa, a ki nau tolu koe uhi, koe ngā he fua whatongia ko whai i he whonuana. Mau lotu pe tamai, ke monu ia ai whare o eik no pere kauma a hono hako. Mau whamalo ke te koe tamai e haua koe ni, koe mau kauwhata hen. Koe uhi koe visone, le whai a hono matua, e ako mai ki a honi, o koe ai amu ke kamata ai ngā ue koe ni. E koe ako mau hanga tuai ki a te koe tamai i hauan, ke whakatapui ai ngā weni i he taimi i whakahoko, pe kamata ai, ko uhi ke lang i pe ai a Fiona. A Fio mai a hoa Fio, ki he Fio mau i viri o e apia koni, pe moe tari whatongia, o whai e he koristo tuku, o mau whamalo ai ki a te koe tamai i hoa koe. Malo ai Tonganaki, pe malo ai tatake ai a Fiona, o whai ki he paisteni, ka uma ai koristo tuku. I Amerika kai pehe ki he ngahe koristo tuku ko toa pe. O ako mai ki tongani. Mau whamalo i he Tonganaki ai a Fiona, o whai ki ring nao toro. Pe hoa koe ni, o mau hangatu, he mau ilo koe ngā weni, ka bau hei kai kawai ai a Fiona, koe koto kula noa pe, ai ngā ue ko mau whai. Hei au mau lotu ai e tamai e hauane o momoi atu. Ai kamatanga o e project koe ni. Ke a wheita lala e a Fiona kai whaitape kina, pe a whatapuiangi ai ngā weni. E hoko ngai fua whatongia o whai. I honolanga e whare moha e whaou koe au e tamai ki whewhine, o hame e langi ai a Fiona. Mau lotu e tamai ke malui ai kau ngā we, pe a pehe ki he ngahi koristo tuko toa pe, pe moe ngahi mea ofa, ka umai Tonganaki unau whai, ke whakahoko aki ai whatongia ngā ue koe ni. Pe maulo tui ai i hoa koe ni, ke a wheita lala ho a Fio, ai malui pe ke i Tonganaki pe a Fiona, mā ki nau toro. Whaitāpikina ai ngā ue angani, mauhanga o momoi atu ki ho awhini mā, e ke i whaitutuuni pe alangi, i ngahi ngā ue ko toa pe ku whai, pe ke hoko eni ko e tāpu aki, i he tautangata ki he tautangata, ke nau ahia e api ko Beulah, e tau te whito ke whanau whiwhine ko nau whiri, ke nau whou mai he api a koni. Tu ke hoko,
ai ngā ue ni koe tāpuaki. Whai tāpagina, mautolu, whawhoi tuitui e hoa koe ni, e ubehe maulotu i a Sisu Kleis ko ao, ka ko mau whakamo ui. Amen. Lota o e aho, ni whahoko te Palestine misiona Tonga, pai whikao matai le. Katoa ki hahawela. Pātulo watu. Ka koe whamore ate, whakamata mua e motu anu kuwhai. Ka whakawhei ate mua. A lot maafu. Whakalangi kene tanu pou pia kamata. Ai patongia pia moe ngā ue. Kafa o kutuki mua. Ke koristu tuku. Malo awitu. Hai e peko iak mo mea mai ki ai. O ko whawhei ai whawhe whalangangi o wauni. E ke no pele maafu. Hoko atu whoki ki he tano po o e whare mohe. Ka koe whawhe whalangangi e ke no pele maafu. Whawhei atu e o tangata i ki Palestini. Hoko atu e whakailongai e ngā au e kafa e koristu tuku. E tua e tangata i ki Palestini. Whawhei atu e kau Palestini. Kau tokoni Palestini. O ngahi koristu tuku. Ke nau hoko atu i he tua e Palestini. O atu tuku. Mui atu pe he kau Palestini ngahi koristu tuku. Patulau atu katoa ki hahawea lahi. Ka tala atu ai pe ngahi patongia. Ai ngahi saavolo. Toko patongia kau Palestini he aho koeni. Lau hoki, koe tāpuaki, e tau kau whātahi, ka moe vai Chancellor ai University o Fultoni. Mai moa pe Professor. Ke manatua atu pe ki korisu tuku koeni, i e ta awe korisu University lahi. Whakawhei atu ate ki whainga mahari ege. Ki he sekretari o e koristu tuku. Mo kau whiwhine, me inu Sela, kau aahi mai. Mo mea mai ke whakailongai e tau ngā ue. He kai ke lawa, he kau Palestini ko e nika rewa, ke pou mai ha. Ko whakawhei atu. Ka tak whamore pe mounu me kau whiwhine.
katoa ki havea la. Ko mahalo ko kakato. Amamani katoa i tukupa i to e fatongia o langa pale mohe o mai krepine. Katoa ki havela ko whawheta i whawhaponga i atu ai Palestine ko ristutuku ai whakamalo hounga ia au pito i whakakoloa o kuwhai ke hou e ki ga lot maaf ka mo Lady Sela whawheta i ke e ki pa whakamalo i tuku e koloa ka mo e tāpuaki pia koe ngā ue ko ristutuku ko kamata. Oua toi tuku haiwi, tau māka ien, ka tau whakaosi ki tau whakau hono hufi. Pia e kamata ai wike taha hako no huma, ai ko ristutuku. Whakamalo atu, ki e lava e whatongia, ka tau hoko atu ki e holo wakaua, ki e malangai o e aho, whakamalo lahi atu. Hange be ko yak mo me amai ki ai ko e kakato ia ai wau o e tano pou e hoko atu ai pe ki he polokalama malanga i o e aho ai a ko e kakato te whauwhatongia me ta whaaki ko e ni te mauto hoko atu me holo waka ua malo au pito. Honourable.
130 years ago, a seed was planted in the heart of Tonga, a school built on faith, learning, and love. Beulah Adventist College has shaped generations. It's more than classrooms and uniforms. It's where friendships were born, dreams were nurtured, and lives were changed. On December 9th, 2025, we will celebrate Beulah's 130th birthday. And we want you, every ex-student, every heart that once walked these grounds, to come home. Reach out to your classmates, reconnect, and return. The staff and students are preparing a feast, not just of foods, but of memories, laughter, and gratitude. Let's come back to basics. Let's remember the good Beulah has done in our lives. This is your invitation. This is your moment. This is Beulah. Ke koe ahoni ka koe programa malanga. Ka manatu o e tau te au tonga fulu koe o e kolisi ko Beulah me Vaini. Ai ane ka mata pe foki anehu. Ai laka fato uako pe pe foki ke fusifuka pe pe foki ke no tanpo koe o e fare mohe fo koe o e kolisi. Ai fafufua ke hufi i he tau fo ou. He taimi tatau pe. Kima kita hoko atu, tu bemo atu ki uraki whakamaro. Ia ki nau tolu koe una honga whapaanga. Pea mo waitokonia ke e tau ki kautahani. Atu ai whamaro ki a Paula moi la atu ki sene Australia. Ka koe ako tuku me he tahiwa walo no. Ki he tahiwa hiwa noa. Ka e umaa. Kai ke tau kolosi ke MC. O tua kune au niu bene whakalewelewa. I mama o tau whipunui ai. Tapu ki he hau be ko la tong. King Charles to Bowen. A te whatama wahi ki he kuini o whina. Kuini na last bau. Koi kuini o tong. Whatapu at ki he tamabini skalauni. Pefo ke ku whatapu mawahe ki a Lord Muff. Kau maa Sela. Pea mohuna whare. Whatapu at Lord North. Am sia ka to ki ha have ka mai ka ka fa ha madabul fata bot ki he ton Palestine la o division ka ko Tongatari yo pongpongin fa fe ka ma ven ka fono fata ma ba ki he Palestine o mission Tonga fanoen badai ka ma ha fa ko lunga tong pe fo ke fata ma ba ki he Palestine, mo ka wako tutu ko to abe unau lava mai be mi he I kare be mi Amerika. Wata mawahi ke sonaviri ka mai ka Kristo tutu ko to abe mo lava mai be mi he kangalu be mi Australia. Wata buat ke to kon Palestine. Sias ni hul ka mai ka umumui folau mai. Mo ka Kristo tuku be mi out there on New Zealand. Whawhiawhia o e bongbong whakoroa koin. Ki tali le e Palestine lahi o e Koristu tuku ka koluia. Pea mo e kāinga ofa ka doa be ka Koristu tuku I e wahenga Tongatapu. Ko aha whawhiawhia e. Pea koe ki ngalo ki whae whakatama wa. Ki tali ki tāko, pure ako, ka mai tau whanau ako o e Koristu Beulah. Hange nau lawe kia ane nai, koe longo katoang. Pea napangpanga e ki pe,
ai pongpongini. O gaya area ai tangata pailate ilo ai Amerika, ko Eptal Leonski, nane pehe. Thinking without thought is only a labor lost. But to suck and fulfill a task or a unique work like this in this moment, that's what we call real happiness. Kabau tau fai hangaue, nei kai tau amana ke fai, koe whakangosia be. Ka koe tau mimis, ai momona, o ngaue ko tau sia matai aoni, koe mea ia kui koe fia fia. Ka koe tui koe pongpongini, o tau fia fia. We have come from far and near to celebrate the 130 years anniversary of Beulah, my home. Peko whawhiawhia ia, oi pongpong koe. O wana ke ngoi ku ke tailata. O wana ke ngoi ku ke o ikai ke iapi. This is Beulah home. Peko tau lea ai. Ange ko lea ku ta whamatala ke he pongpong ini. Ke tāpo ki tau tole sihoa. Pani o mai ene merino, ke tau mau e whiawhia. I tau au sia e tau tolu noa tau. O kolis Beulah. O whai. Koe whalawhala himi ke tau hiwai he hoa koe ni. O haia, he himi wangau no furu mataha, ua no taha. O kakamau ia ka taki, he mo mea ki o lunga ki tau kau whataha mai i e hiwa whawhinai. Malo.
Whawhea ke mō mea hifo ke tau lotu. Ke tau lotu. E o tua mafi he noi ka iea. Aho ulunga ngā e ne whakawho. Ko kilu e ngā hingutu ko lea. Ke tāla e poto pia mo e langi o ho awhio. Ko e tua ko e mau ngahi kui, e mau whangata mai, pa o ku mau kei o tua bēkia te koe i he pongpong koe ni. Mau lau koloa pa mau lau tāpuaki, he pongpongi i whakakoloa koe ni. Ko ke tānaki ki mau tōlu pa me he mama o moi ofi. Ko e kau wako tutuku o e api ko piula. Ko ke whakakoloa aki ki mau tōlu, ho nau i he pongpongini. O mau fia e o tua mafi. Ko mea mai a egno pere lot mafu, pēki a reiti mafu, i he pongpongi whakakoloa koeni. O mau kau whakataha he hiki whakawheta i. Ko hinga ko e tauhi ofa hau a whio, ko makamaire ai e api ko piula, a tau e te au tolunga fulumalo. Eiki o ku mau hangatu. Mau kau whataha heni pia moe, tokoni palesteni, o mau divisone, ke tuku ho mau tala he pongpongini, ke toi whakamanatu ki a tek mau tolu, ai lelei, tāpuaki, ai ui ko ke whai, o mau foua mai ai apini, pia teu iai ki mau tolu, o mau hoko koi ki mau tolu oi ahoni. Kai fungani aki, ahono whirio i ho mau loto, pia teu i ki mau tolu, ke mau ma teu ki he api ko ke teu i he piula o e langi. E ki o tua o mau whamalo atu. O ngā kai whainga maari e ke mau kau whatahai. E mo e presidente o e misiona, kai uma a e siasi hono kotoa. Ke mau kau whatahai pia mo e presidente o e ako tutuku piula. Pia mo e toenga o kinau tolu, ko mau aahi mai me he otu muri. Ai kau presidente pia mo e toenga e kau ako tutuku. Ko e nau manatu merie ki he api ko piula me he aho ko aneafi. Ko iai he pongpongini, o ku mau lotu atu. Teu i ho mau lau maari e. He ku longolongo kātoanga, o ku longolongo lotu, ka ku longolongo o tua ho mau aho. Whawhetai atu eik sisu, ko ke whakalaulau ana tula, kai whai e mau fiefia. Ko lotu ia e pongpong koeni, tuku whakaata e ke mau whanongoa ho pōpo aki, no o mohai ai ka wako tutuku ko toa pe api ko piula aki ho ofa pa mo ho keresi. Tuku ke mau toi ongo ia e ongo fo ou he pongipongini. Haongo te ki ai ke mau mau e ki mau tolu, i he ane a fio e mau whanonga mai ko e ako tutuku. Ke mau toi mau o whakafo ou, ai ulo i afio e ama o piula. Ke lave mawhana, me he tōtaha ke tōtaha. Pia mau alu veke, pia mau alu loto toa, he kua ke ui ki mau tolu. Ko ho whanau ki piula, ke mau whaia ho mau whatongia, i he tataki a ho afio. Pia e utu tau, o i kai ngata pe i he whanua o tupou. Pia mohono whare. Lawe ai kere o maafu pia mo hahawe alahi. Kai amu atu ki he otu murina. Ai ngā ue e api ko piula. Eiki koi kulotu ia. Toi whakamawhana i mawahe ki mau tolu. Koi kau ako tutuku he pongpongini. Ke mau whewa kai aki. Pia mau ongo ia e manatu merie. Ai loto o whe ofa aki. Ai loto o hanga maarie. Ai loto o veke, ke mau whengawe ak whakataha,
Pea mo oni pe ai ho mautala. Ta e ikai ai hame aia e anoa. O ka pau te mau ngā ue whakataha. No moha i ki mau tolu he pongpongini. Pea whakaata ke mau fiafia. E kua talamai he o wholofola. Mou fiafia ihe eiki mauai pe. Ko ia e loto e pongpong koeni. Ke tuku atua e mau kātoanga lotu. E mau kātoanga fiafia. A e mau kātoanga tuku mea ofa he pongpongini. Mo e whakatāpui kua whai. Ki he konga kerekere. Ke whakatuai a e makamaire. Whare mo he whoou mea moho mau whanau whewhine. Ka ku mau tuku kotoa pe ki ho awhio he pongpongini. Ko ia e lotu mea mo he huku mau whai. Kau mai a koe e hoa lotu ko mau kamata iani. He o mau ilo ka pau e pehere mau fia. Te mau neka pea mau monu ia mo mau lelei ai. I he huafa ho aloko sisu kalaisi. Ka ako ho mau whamu ui. Amen. Lotuia e ki ka hoka tōni ki he historia o Iako. Pea mau siasi maasila. Ka ko e tariki ka ko misiona Tonga. Kore pe ke uhu whanga. I he whakatapu kakato e lotu pe mo e whanua ko o siona whai. Ka e tā moku. Ke u atu peha ki pui tua. Ki historia. O e whanonga. A Iako a whitu. I tongani. I e tau ta hawalu hiwa taha. Na whakafuafua e tu uta ki e o Tonga. Ai tangata ngā ue. Whamisinare e siasi a whitu. Ko E.H. Kate. Pea mo A.J. Reid. I e waka ko e Bitkeni. Nana toi whoki pe. O ke whakotu ai siasi. Ka i e tawalu hiwa ni ma. Nei tu utai ki nuku alofa. A I Hiriet. Ke kamata ai ngā ue. I e konga ki mui e tawalu hiwa ni ma. Ni lava ke langa i e waifi o I Hiriet o kamata haki Iako. O ngari ko e fuafua kamata ia o Iako siasi au fitu i e o tutonga. Na kamata pea Iako i hona whare nofo wanga. Ka i whakaau ke tupu e tokolahi o Iako ni pau ai ke hiki ki whare Iako mawahe neongo koe ki whare si pe na i fute pe ua wha loa pa fute tā whā mau kupu. I tau hoko mai, pēnei wholau mai ai a E.S. Patsi, mohono uai whi mei Bitkeni. Koe tokoni ki he ngā ue, oi ot motuni.
Ne lava heni ke tokoni ai waifi o ES Pats, whai ako e ki ako. Na i kai fuoloa kua mate ai akoni, pia koe mea pango eni, ne kamata mana koa e ne au, ke u toko ua fulu ma walu ai ako anga. I Novema ua walu, ta hiva noa whaa, na i folau mai ai a Ela Point, mi Asteria, o ne toi whotu ai ako. Ka he taimi koe ni ko i api, ai siasi a fitu na e ui ko maanga ia, ta ke iui mai ai aki o au mai ke ahoni. Nai kamata ke mana koa ai ako anga, kai tau te fito ke hou e iki mo e kau papalangi. Ta i ngahi tau hoko mai, ne iai e kau whai ako, hange ko Nelly Gisli, Maya Ford, ta mo Mrs. E. Ford. Nai folau mai mi Asteria ke whai ako i akoni. Ko au eni ke tuunga ne whie mau ke whokotu mo haapi ako i haapai. Ta koe ui koe taha o e kau tangata Tonga whalala anga o i siasi i e ngahi aho koe ni ko puloka me i whare loa haapai ne whai ai e whakakau ke whokotu ai ako i whare loa. Ne kamata ke mana koa ai ako anga ta i e taha hiwa taha nima nai wholau atu ai a H.L. Tolhes ki whare loa ke toka ngai ai akoni. I e mahaki whakaauha o e taha hiwa taha walu, ne si mālolo ai waifi o H.L. Tolhes pia tanu ai i whare loa, kai whoki ai whaipekau. Ne wholau atu lewa a B.E. Hatfield ke whetongi a H.L. Tolhes. Nei kai ke fuoloa me heni, ko toi whai ai whakakaukau ke hiki mai ai ako mei whare loa ki houma i Tongatapu. Ne whakotu lewa e i Frop, ke ne toka ngai ai ako angani, pia me he tahaiwa ua whaa, na iau ai e toko lahi e whanau ako, ke toko hongo fulu maono. E tahaiwa ua ni ma, na e hiki mai lewa. Ai api ako pia me i houma, ki e tu anga koe ni. Nei lava lewa o mau, ai eka e walunga fulu i Vaini. Hiria hakumi api na e whai e R.W. Smith. Pia e tahiwa ua ni ma, de whetukutuku ai e ako angani ki Vaini, ki e wheituku koe ni o lorotonga tuku ai e ako e taimini. E tahiwa ua ono, ne whake ai e C. Smith, koe waifi ia o e Palestini o toka ngai ai ako, kai oua ke au mai ai pureako fo ou ko H.L. Tolhes e tahiwa ua fitu. E kamatanga o e tahiwa ua walu, na kamata ke tokolahi mai ai ako pia toi hiki hate, pia me tuunga whakaako, pia tai tahiwa tolu, na whakafuafua e kau ai ai whanau ako e toko tolu. Ai ako lo peti tini tolo, ika takau, pia mo peni whinau, i he sivi whakawhai ako ai puri anga tonga. Ne asi heni ai maolunga o e tuunga whakaako, ne pāsi kotoa e toko toluni, ka neongo ai ola lelei, na e sivi, na e te eki ke tari e ako anga ke korisi. Ne whakautu ai pē e whakalakalaka ai tuunga whakaako, me tahaiwa tolu whaa, ne kau ai e whanau ako. I he sivi whakapure anga, pia me iai ai ola lelei, ai sivi e whanau ako, pia hange ke potunga e ako e pure anga tonga, o tari ai ako angani ke hoko koe korisi i he tahiwa tolu fitu. Na iloa le vai ai ako angani koe korisi piula o a umai ki he ahoni. Whamaupo pe ai ki historia nou e ako, tawalu hiwa ni ma, kamata e ako anga aho fitu inu alofa. Ta heiwa noa ni ma, kamata ako aho fitu i maanga ia. Ta heiwa taha ni ma, kamata ako aho fitu i whaleloa haapai. Ta heiwa ua,
Kamata whetukutuko e ako a whitu I whareloa haapai ki arimoni houma. Ka heiwa ua ni mā, kamata whetukutuko ai e apiako a whitu I houma Tongatapu ki Vaini. O tau koloa ia ai I ahoni. Io, tau te au kou noa māloe ni apiako a whitu, ka koe te au, senturi ia o e tau nofo. I kere kere eiki koe ni. Hange beko viritaki a Mosese e otua, I kai maulawa hoko atu ai whanonga, ka ke haa ere hipo pe, o toi kau pe he whanonga, ai kōrisi I tau hoko mai tua whatu. Kare ki tā ko ia, msena Tonga sia si masila, mea mo ki historia no nongo ia o e ako. Kai mini tau hoko atu ke whasimawai, mai kau iwi. Ai hiwa tu ia kailana Masi Ramsey, ka koe toko ni sekretari Kristutuku Tonga. E kau I whenu nau te teo mai, whai whi sione sa mate.
mea mai ke pas mali ke hiwa mawahan whakoti. Ke tau ia ai korisi. Ngoi whamalo i te kia uream sispa ka whonga whalelea fu o. Tongatapu walu, mei Vaini, pompo ki hako anga. Taini tau hoko atu i hele soni. Tō e whainga maari e koe ni rawa tu mua e ki tohi. Pea me he ulu i ofisi, pea me fisi. Dear Beulah Adventist College community, on behalf of Trans-Pacific Union Mission officers, staff and workers at the Union, and especially from Education Department, I would like to extend our sincere gratitude and express word of thanks to God for His leading in the affair of Beulah College. During the last 130 years of operation, I would like to honor and pay special tributes and respect to those who have gone to rest, and the many thousands of former Beulah alumni students. In addition, I would like to extend my big thank you to the current Tonga mission officers, staff, judges, past and current school board, school administration, Mr. Ceremonial and his leadership team, the staff, students, parents from community for your ongoing support in providing a special, unique Adventist education for our young people in Tonga. Congratulations on reaching this remarkable milestone of celebrating 130 years of dedicated service in education. This significant achievement reflects not only your commitment to academic excellence, but also unwavering faith in nurturing the mind and spirit of countless students over the years. As you mark the historic occasion, let us reflect on Proverbs chapter 1, verse 7, which states, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge." Your institution have embodied this principle by fostering a learning environment rooted in faith, value, and community service. Moreover, Ellen G. White aptly stated, "True education means more than pursuing of a certain course of study. It means more than a preparation for the life that now is. It has to do with whole being and with the entire period existence possible to man." Your commitment to holistic education truly amplified this vision, impacting not only the academic achievement of our students, but also nurturing their character and spiritual growth. Please accept our donation of 2,000 to Beulah Special Day from Trans-Pacific Union Mission Education Department. Hope and pray that this donation will be useful in enhancing student learning experience at Beulah Adventist College in the years to come. Wishing you all a joyful celebration and many more successful years ahead. Warm regards, Mr. Talonga Peter, Education Director, Trans-Pacific Union Mission. Malo. Koe ngai tohi pupuaki o whaia mo e tā manu i he aho koe ia oe kore sihe ahani. I tani tau whoki ki he hokot koe ia pokalama ko tau re soni pēra mo sione haviri. Pesteni ka sutuku Australia. Lau ki hoko koe le soni o pompongini, ai tohi he tohi a senesi wahe whanga pulu mawhitu, me he fitu o konga ki ono taha. Ai au pehe ono whakarea. Pea omi e so se whaen tamai ko se kope o Tukui'aulahi he ao whelo. Pena e tāpua ki e so se wha a whelo. Pena e whehui e whelo ki e so se wha o pehe. O ku whiha ho tau. Pea pehe e se kope ki a whelo. Ko e lahi e aho e tau o hoku whono ngā. Ko e tau e te au mo e tau e tolungo fulu. Ko si i mo kovi. E ai ngahi aho, o e ngahi tau o e kumo ui. Pea oku te eki a iau uia ki e ngahi aho,
o e ngahi tau o e mo ui o e ku ngahi tamai i he ngahi aho o honau whanonga. Pena e tāpua ki e se kope a whelo, pia aluia mi he aho o whelo. Pena e tuku e Sosefa e ne tamai ki hono ngahi toko ua o ne whaki ki a tek nau tolu ai nofo anga i he whanua ko ispite, i he potu lelei i he whanua ko lame sisi, o hange ko e whikau a whelo taungata me ai. Le sonia, taimini di tau toi hoko atu ki ha hiwa mawahe, ai e whahokot pihe kolisi lolotonga, pea mo... Ke taimi ni o ko kore toi he kuaia ko lolotonga ke nau tuku maha hiwa ma ki tau to. Ai honge diau e pai maha solohen ko si ka hopasi ka koe mata Beulah tangata. Ke ko ki fa be te ka malu le mai ai ka kwa. Ka hua dole be ai tau ki fa malo ko ni ki he pola moi ni sine mo ko tuku o te valo no hi bano ka ma ai ko to ak na tolu Beulah me sine Australia ka be fo ki tau ka fonga le Mrs. Fa ka ko e fonga fa ya o ia Tongatapu walu me Vaini ka ko e popo ki ako anga ka mo me mai.
Ki mawa hai bia mo e ako lolo tonga pia I tai ni tau hoka tu ke ko nga mahu inga taha e aho ka ko no malanga I. Pa ko tu ia e tokon Palestini SPD o pa ka o mawe ni ka u fononga senior. Ilu furere behe ta bia no e tai na mo pa ya. Tapu ba mo e afio e o tua mafi. Ka kono lau mare ma ni yo tau loto lotonga. Pea whapapalahi ke te ia, pa mo e whawhalala ke te ia, he whahoko whatongia I he houa koni. Tapu ke houa iki, lo maafu Tukui'aulahi, leiti maafu. Whamaloa te kimotu atuani ke moua, mo loto tō. Ka mo mea mai ke whalanglangi ai aho o Beulah. Tapu ke he tangata I Palestini a misiona, behe ke sekretari, behe ki he haa taula iki. Whatapu ke he Palestini o Kristu tuku I Tongani, Australia, Amerika pa mano Sela. Pa behe ke kau Kristu tuku katoa. Whatapu ke he kautu ki moa I he malai a ko. Professor Honourable Stone, ka koe pure ako o University ko Fultoni. Whatapu ke he tarikita ako o e misiona, pehe ke pure ako ke whanau ako. Ta ko whataha I he houa mahauinga koni. Ka kore pe mua ke u whamarumara te he talakakato e whanua ma me lotu. Ka taha mo koe he whakamari e koe ni ke whahokoa ki e whatongia ko hiriwhaki ke kita ke te hanga whahoko. Ka ato e whamarolahi ke he preseni o Kristu tuku a Tongani I he whakamari u ke hanga o mai mo ke hanga whahokoa e malanga o e hua koni. Ka ngatai whamaloa to he ni maofa muhanga o tāpakina ngisio ki whamiri whamarola het ki timoto kātoa. Pea kou atu e whakapapa lahi ki he ngahi ke kau kolismu o katoa peu mō mea hen he aho kani. Kou ilo pena I toki hu mea ki mui tō lahi mō tolu nā mō imu ai a te ao. Ka koe whai talongo fua pen ki he tutun ko whahauko mai he Palestini o Kristu tuku I Tongani. Pea o mai e manatu lahi apito ki he kolisin. Nā kuhume ki kolisin I he tautahiwa walutaha. Nā ura ki hu ki atere o kamatai a ko pa koe tahiwa walutaha. Uia he siasi e tangata iki ki hao whai ako I Piolasi. Pea talmai tangata iki te tau hiki kātou ki hako a siasi. Pea uhu mai ai ki Beulah. Mau ki tou, na mau ki toko si I pea mau ki kalasi. Mau na taki mua e Winton offer mei fola. Koe na matabule lahi o mau tau whaosi. Pea matabule lahi kai he tamai whewhine, hono tō whewhine pe ko maoparea. Nei iai e ai kautu ki mua he mau ki kalasi ho mau taimi he na mau iai maoparea pa mo seniwha lātu. Nana lawa nawa ki tonga haika ko nango mātuana na mate aki e ai ako ai siasi. Pana e whakahume pe nau e ki Piolani neonga nana lawa ki tonga high school. Pana ilonga pe nā ko, mohanga pe o mea he, ko Jennifer ko e fufua tonga he ku ki he wharearea o Nusila, pau tau pore hai. Pea maharu mo whatongai mai pe e kehe ki tunga maranga ko ngāwe aki. O kei ka uhinga ko ai ke makehe ku tunga maranga o ke me he ko no ai he Palestini ko no inga ko no.
He ka pau te tu he tunga malanga koe mahalo ko foi ulu pe te mulawa o a ume ke wakai. Na ku me ko ki apia ko ni na no pe wi me hai. Pe na ia ho ku hingo whakatene tene. He ku me ko ki apia ko ni. Na ka ki whahingo pe he wi atere. Tok whahingo pe he pe wi e piulane na ui au ko shoti. O hinga ko ki no. E o he ta. Whanonga e mo whai ko Englisi ke Webster, Mr. Webster, ke ui au ko he tamai ki Ronald Stone ni mo ko tamako ia ui ko shoti pe eke mai e Webster. Ha no inga ko hingo ai au ui ko shoti ko tai kai. Na ke whahingo he o mātua ko shoti. Ka ko ha no inga ui pe he ai ko he tamai ki. Ko nau hinga ko no. Ko no hinga na ha whahingo ai. Ko tamare whai ko kau ke sa i ai, ko tangi kai o ko whakariri ai, ka koto e hae me te whai o mālo he kau tamai a ko i ai au. Tala mai rewa Webster kau, ke ilo mea ki hanga iloi, ko he mahu inga tangata o kui kai ko no loloa, ka koe fua mahu inga tangata o me hono kumu pe ko no tumu aki ulu. Ko e ai, ako mālohi, ko e mea ia ko e mau ai ho mahu inga. Pau fie ai, pia wako mālohi. Na ke fusai e ako ia. Pawal pa ia ako e frofola, tamahe frofola, ko tau mahu inga ke tau hanga iloi, na e whao i tau tolu he imise o tua. Amen. Pea neo ngai pe te ke no, pe te ke loa, ka o ku mahu inga ia o tua i tau tolu, he na e whao i tau tolu i hono imisi. Toki whoki pe whakaukau ki ho mau ki tau keni, na e ki pālangi na e hu mai o mau kalas whakata. Pa na e hoko ko e tāpuaki. Ako hinga ku lawe ki ai he ku ia e whekau aki pa me no pere. Ko ki pālangi ko ni na me atua a mafu i he mau grandfather e Hawaii. Ki wawau ko ni ahi he time na e minister he potunga ngoe. Pea ai hata mafu he ngoe Manila i Tuanuku. O sio ai ke ki tamasi pālangi ko ni ngau he Manila. Pea eke ia he Hawaii. Pako ha no inga o ku ngau e ki tamasi pea ilo mea ia he Hawaii ki. Tako ki tamasi ko ne fae pālangi o ku mari ki he motua Tuanuku. Pako e ngau e na e motua ko ngā he Vanila. Pa ave pe ki tamasi o ngau e he Vanila ka ki ave ako e. Pea o mai rewa he Hawaii ki e ki tamasi ko ni o whekau e ai pule ako a tesmare ke ne hanga tauhi o ako e ki tamasi i Piolani. Pea hu mau to'o mau klaswhata. Pea koe kamata e koe mau kote whapālangi, he hu mai ki tamasi ko ni ki tamu o Dwayne Wilson. Pana mau wako pe mo ki tama au ke osi ho mau to'u me hen. Pea koe monu ia i ho mau ki taimi he ofa e no pere, pea kaurere ke mau toke kamata ai ako koe le whapālangi he ta koe o kumatoa ki mahu inga o pito. Kake? Koe angai ai ki historia motuan he te rere mai ki he niga. Naka ki ha te mei tana lava he a pia kon. Ko e ifi maari e kau ifi. Nā ku whenga o rere taha ke hu ke ifi pia kai ke hu au. Ka toa e kau tamatangata he mau kalasi hu ka aratoa na toria ifi. Ko au ea na unofo i he bloke ako o hiwai mo marete mo tamai whewhine. Pia whaosinga e tau i e taha i au. Ko me o se guako o ki ai ke alu e kau ifi ko nau tua ki niue. Wa tu ele meki e time ko ia. Ai tola he kau. Pa ko ai ko ke tua e kau ifi ki niue. Ma fetaula ko mo losi. Tama e losi ka te au. Ma o ke fe alu eva ki niue. Ko tala io, ko fe alu ko kai fe ke wifi. Tama e losi. Huma tata patolu ke alu ki niue. Pea uhure vai ke ifi o tata patolu ma ore vai ke ifi ki niue. Pako e mau whoke me koe mi niwe ko tau whao si e hene. E tamai losi. Hawa e peki he o tāna whasi he ke aonga ho no ave ko he a pia ko ki niwe. Pau o se e pe me Piolani he tāna whasi. Kai ke ua o ifi mea ifi. Kau whao pito e sio ki he kau ifi. Maari ho mou ifi he pongpongini. Kai ke ko tau heni, ko e tau kātoanga i e tau tolu noa o e a pia ko a whitu. Lava noa piula i hen. Tau tolu noa. I he anga e lau ai kaupalangi ke tau tangata nau peheu whiunga pambo e tau wanima ke tau tolu noa ai lau e tau tangata e taha. Pakapate tau whahoko ke tau tolu noa koe ni
O whiunga eni pa moe tau tangata nima. Ko nau fau mai he apea ko ahafitu, fau mai piula o teu e nau tolu pa mai o tua pa mo Tonga. I apea ko koni. Kai koe ko hatau si isi ene te au tolu noa. Rai me nau tala ke kautaki he o tau ofisi e divisiona. Ko hau ke kātoanga e tau tolu noa. Na nau hovale nau taulia. Kai ke nahana turia o lawe i kua tau tolu noa e ako wha ahafitu i tongane. Pea mea whawhiawhia ia, ai tau tolu noa o ku kei hoka tupe ai ako ahafitu i tongane. He korisi Beulahi. Pau tau whamalo ai ke siasa ahafitu. Ke kautake siasa ahafitu na nau kei hanga o whataki mai a peako. Pea whamawhana o pito i tua i he tau fuisfuka. Sio ke tangata iki e te smare. Whawhawha e mea kaupai o nia na nau hanga o whataki mai kaunga e ngā ue ai kolisi, ngai taulai. O whamaloa ke te koe te smare pea, pehe ke kau ngā ue kotoa, me he kuohiri o au mai ke lorotongani. Maloa pito so mu ngā ue lerei, o ke hoko mai ai ngā ue ai ako whakalisi ane i tongani. I he wholofola o ku rekoti ai ngahi tau e kakai tolahi. He koe tau o tangata nai mahuinga ia ki he otua. Pati e lau ho whawhorau talamai ki tau tōna e tau hiwangi au tolu noa a tama. Koe fufua tangata nai whau he otua ki he mamagoni. Ko meitu Sela nai tau hiwangi au ono fulma hiwa. Koe tokotaha ia, koe tokotaha tau lahi taia nai mo ui i he mamagoni. Kaki he universi koni tau ilo fukua i noke. Na te au tau te tolungi au ono nima i noke. I he ne mo ui ko he mamagoni pia awe he o tua ki he langi kau kei mo ui ai pia i noke o au ki ahone. Ai ko loa tahai. Oi tangata mo ui lolo tahai e mamore. Tau ono nge au anoa he taimne tō mai lo maki ke. O se lo maki ne hoko te mui anoa o au o tau hiwangi au nima noa. O so sefa hau ki he talanogo nua ma ke whai mea e huluhulu e malanga e ahoni. Na e tau tā fitua so sefa no awe koe ki ispite. Pea na e tau tolu noa so sefa e taimi kona oangai ka teia ke hoko koe taki ispite. Pea na e tau teau hongo fulua so sefa ki mua kene malo. Kako se kope, na e teau tolu noa se kope i he taimi kona o mai ai e so sefa koe ai ne tamai ki ispite. Tau e teau tolu noa. Pange koe wahe koe ngahi vesi na e o si lau mai kia te ki tau tolu ane nai. Koe tau matua ki mahu inga o pito eni kia ki he whanau koe a se kope. Ki he whanau a Israeli. He koe taimi koe ni na o si nofa whaupea a se kope i he feituko na ui koe whanua talawa. Pea kulahi e kakai, pa kou tui pia wia, na ia e whawhewia i he whakaukau koe a se kope. Koe hano hinga u toi awe iau ki ispite koe whanua hi teni ia. Kana ia i pe whau e o tua. Tari kia i he tohi koe a se nesi pe wahe whaono pa moe vese hono tolu. Pea pehe e ia, koe wholwhola nei o tua. Koe o tua au. Koe o tua ko ho tamai. Koe o tua o ho tamai. Katake ki whenga e hake matso atake. Koe o tua au, koe o tua o ho tamai. Oua na ke manawa he ke alu hifo ki ispite. He te ungauhi aki koe i ai ai pure angalahi. Me sono wha, pea te alu mo koe ki ispite, pea koe mo oni te utoe omi koe me iai, pea e iai e sio sefa. Hono ni ma ki ho mata. Aia koe whina ngalo pene o tuake ne hanga toi whakafoki a se kope, me e whanua talawha awe ki ispite, pa toi whakafoki mai ki e whanua talawha. Pe taimena awe he o tua se kope koe ki ispite, tau e te au tolu noa. Tau i e te au tolu noa e. Koe tau e te au tolu noa e, koe tau i e nei mahu inga, i he whanau koe a ispite. Pea koe uhinga koe nei awe koe o tua ia, ai whanau koe a se kope ke nau kamata me koe pa me ispite ia,
Na e kau ia I he ngai whaunga atua ka no teu ia ki nau tolu, kono inga ko ne whau koena ne palani koe ke nau hanga whakahoko. Ke nau hoko kono pureanga I he mama koe ni. Aia na wheo peo tua e ka pau e te nau kei hoko te pena to e whanua tala o wha. E lahe ngai ume ia I he moui koe ni he ke nau lawa na toke nau hanga nau tori a koe. Pako whihanga to mai pia ki konga si o e kamata koe ai nofo koe a se kope mo ne whanau. Tau I tau tolu noa koe ia. Isi pete kou tui pe e lawa ke tau wako mehanga he rea soni matua ki mahu inga o pito. Koe tau au sia ai tau tau tolu noa o e ako whakao fitu I Tongani. Mo pehe ki Piulani. Koe mea uruaki o kou whihanga to mai me he talanoa. Pa kui kai ko uruaki mea nena uruaki hoko, koe mea uruaki na uruaki hoko ku whemako tau mai anahe mea umataku mahu inga o pito. Ka koe tahe mea I mua na e whakahoko e se kope, kono whakalele I o e ne whanau, pa me whakalele I ne whanau pa mo se kope. Mana tui whoki, ko so sefa na e uruaki aru koe ki ispite. Pea kono uhinga na ave koe so sefa ki ispite, koe me heka ai whangatoku ai a so sefa, panau si hanga e whakatau ata a so sefa ave ki ispite. Pea mu mea be motoreo mo lai whora he taimi kona e ilo I e koe whakatau a ko so sefa. Ko so sefa ne taki o ispite. Pea nau hanga ilo mea kona nau hanga whaika so sefa, na nau mana wahe. Pea nau whakaukau e hanga e so sefa o toe totongi mai mea kona na tau hanga, ai kovi kona tau hanga whai. Aina e whea mau rewa e se kope ke ni hanga whakalelei e whangatoko ua ke nau lelei. He ka pau he ke nau lelei, ke nau whakalelei o nau nofo wheo whofani, he ke nau malawa ke nau hanga whakahoko e whotu tukwene ne hanga o whau ke nau hanga whotu. Pa ke ngatai, na e te whea mau pe ia ki he whanau kweni, tau te whita ke whangatoa so se wha, ke nau kore whamore more. Pa ke vete ai nau loiga na whaigo ke nau tamai. Mana tui whuke taimi na nau hanga whakatau ata so sefa ke aluna nau whoki mo e whoi tala noa. Nau hanga ai e kofo so sefa I he toto e manu. Pea ave nau tala maharo pe kua keina ha mon man whekai a so sefa. Ai ane whe mau ke nau kore whamore more ki nau toria ki a so sefa o whareri e ngahi u mea koea. Pe whakaukau koe ni pau pehe. Mahalo pe ko e whaire soni urake ki tau tolu e kau kurisu tuku. Mahalo pe ku totonu ke whahanga I whakalelei. Mahalo pe na hanga hei umea ne tuptama ke taimi na tau ke heni ai. Taimen ke totongi e ngai mo ua koia. O malatu ia e taimi na ku hume koe ke heni. Kei mo uia koe whare tau kau e kolisi. Pea koe me e kau tama mau taimi. Kai ke kau au ia ai. Ka koe kautama kua nau whaiwhe kau he taimini. Koe nau o hae whare tau kau o mai hua kau ke mau winu I whare moe. Mahu si mea ne mate ai whare tau kau ke kau whaiwhe kau ke na nau o ko. Pau si. Pamono kai ha ase pinati e ai ako. Kage? Koe mea mahu inga. Koe tau tolu noa, koe tau mahu inga ke tau whare rei au tau wāpa moe o tua. Ilo bea se kope ia. Ke malawa ke hokono ki family, ke nau hoko koe pureanga lahi, na e palani ke o tua ke nau honga whahoko, kua pau pe ke whalerei, aha nau wāpa mo o tua. O nau wāpa mo o tua. Koe mea hono ua, na e whahoko, e so sefa, e se kope mono ki whanau. Koe whamanatu e se kope ki nau tolu, koe nofo koe ni isipite, koe nofo whakataimi pe. Koe tau vesi koe ni na lau he tamai o iki. Na e o si mahino pea ki a se kope ia, koe nau o mai koe nofo koe isipite, koe ki nofo whakataimi pe. Ka nau alu ki he whanua e tala o whaia. Na e mahino pea ki a so sefa, he taimi koe na e ilo e so sefa kua wawe pe hona aho, na ne o mai e ne whanau, pa ne o mai e hano whamiri, pa ne tawanga nau tolu. Mu palo mesi peka te au. E tanu, te muhanga tanu au I heni ispite. Ka koe aho koe e hawa e o tuao, ave motolo whafuki motolo, ki he whanua e tala o wha. Mu palo mesi mai, te muhanga tanaki hoku hui, pa mu ave au ki he whanua e tala o wha. Aia nao si mahino pea ki a se kope, pa mo ne whanau, pa mo e hako se kope,
Koe nofo ko ispite, koe nofo whakataimi pia. Le son matok mahui ngau, totonu e tahonga manatui. Koe nofo i he moi ko ni koe nofo whakataimi pia. Koe ako i he ni e whanau ako, koe whakataimi pia. Ko mau ki tou, na ea kau tamai na nau mau hala, koe nofo i piula ku nofo o ia tūroa. Pena ea kau tamai a ia, ku mamare mau tou he ni, na mau osi at mau toria, pa mau whoki maa ngau, au nau keiri iri anga pe nau toria e piula nia. Nei ki osi ati ki tau tangata e fia pa nau tau hanga whakatonga ia ke. Ta koe ni koe nofo piula, koe nofo whakataimi pe. Whakataimi pe o mau nofo e ni, mea ngau a ko mau taimi. Mea ngau a ko mau taimi, ako e lahi tate mo lava, he whakataimi pe. Ka kono whalu fua ki tau tolu whakatoa ka koristu tuku, koe nofo i he mou i koni, koe whakataimi pe. Koe nofo e mou ni ko te waki atu, ki he whanua e tala o wha, ku hanga tua tala o wha mai tau tolu, i he ne whorofora. Koe oua e nofo mumu noa, oua e nofo whakaware vare, mana tu i mau pe whakataimi pe tau nofo e ni, mana tu i mau pe ke tau mateu, teu e tau mou i he, ko tau pe koe tau ilo i tau tolu e taimi, e ose e tau mou i. O whapeka taime o se tau mo iu tau mateu teu ki haere mai o tua ave ki tau tolu e puranga langi te tau kau kotoa i hono ave o ki tau tolu ki he pureanga ko ia o e langi. Koe ne son whaose ko wheto o mai me he talanoa koe se kope koe mo ui koe ni o tau na e nofo koe he whanua ispite koe tau mua o e nau nofo he whanua ispite koe teu o nau mo ui ke whanua talawa. Koe teu e nau mua ke whanua e talawha. Koe tau mua ia koe moto ia koe a pia koni. Koe teu i mae o tua mamu e tonga. Koe teu ia ki tau tolu ki he whanua o e talawha. Pena e uhinga pehe ai anga koe whatau mua e wharere koe a pia ko en ko piura. Ai tui ai sasa au fitu ki he lotu ki he ako whakaristiane. Kono teu e tau tolu ki he pureanga langi. Pena anga whewhere hano teu e tau tolu ki he pureanga langi. Ko whehanga whamanatu muatu e ngahi whonga ke. Na e whai ako tau teu i pa. Ko teu peo kei hoko atu peo no whakahoko e ngahi teu i koni. Ula ki, na e mua e lotu i he apia koni. Pa ko teu peo kei mua pe lotu i he moui apia koni. Na e whakaake i mautolu he ono pongi he pongi kotoa pe. Ko e o ki he lotu. Pea ko e whiawhi, na e whakaosia ki e programa aho a ki e lotu e whiawhi. Pako utaratu e whanau. Neo mo pe ko e taimi ifo ia mohe he taimi ono pongi. Tā mai e whawhangu te hela ia, te hoko, te loto ke hoko te mohe. Ka naku manako au ia he loto pongi. Manako he ngai hoa loto o piulani. Malfone kai ki aha ngahi programa pe he kolisi na ku kamata hake ai. Pe u manako au ia. Pako e taha mea na ku manako ai he ngahi hoa lotu ko ia. Ko e programa hiva ko e tamai ki ako. Pena monu ia mau tau, mau toru ia. Na te iai pe mo ki i whewhine me tana mo paia na e tāpiano ho mau taimi. Ko Alice Niki lato, Alice lato. Na e tāpiano ho mau taimi. Pako e tāpiano ko e kau reka me he taina mo paia. Ku ke he tāpiano e kau reka ko iaia. Ko e nau tae nau toria ngai hiva e ko iaia te loto e te ke te hiva. Pau whamana koa pe te hau taiki ai, pana kumana koa pitau i he ngai hoa lotu koe a piula i he taimu ea. Pe kei ngā tai peka koe taimu whai lotu e kau whai a ko i he taimi ko ia. Kei ke ngalo ea he pompong sāpate. I he pompong sāpate ko to he taimu ea purea koe hene mo toa ko Mr. Colwell. Nai hau pa mone ki mea rea, koe haa kone hingoi ki mea rea, Concorden. Ai ko fusfusi he pompongi. Mone fu pixaroro. Ngahi u hiva ko ia. Koe ngahi u pompong sāpate, koe pompong i whakalata e ka te au hiva, i he ngahi u hiva ko ia. Pea moene whailotu, koe ne tala pe tala noa o e whorofola. Kamata pe mea se nesio, aluai pe ki he. Ose motua i menu teki ose ne tala e ta noa e whorofola. Kana aku manako i he ngahi u hoa lotu ia. Pea hoko ate ngahi whailotu a tesmare, no a koi tau toru e, ai lau tui whasāpate, kei ngata ai ka sere whukofuka.
hau mau peke le whai lotu ne sanga hiki ange ngahi aho e lau te whasapate. Koe ngahi hoa matua ki mahu inga pito koe tahai e konga ono teu e ki tau tolu maa e pureanga langi koe eke tau mahu inga i he ngahi hoa lotu koe ia. Pakapate hanga whatonga i pe koe ia i he taim koe na hiki ai koa se kope koe ki ispite. Koe fōfua mea na hanga e se kope o whakahoko e taim na nau alo kei ko nau hanga langa e se lau o nau lotu wai ki he otua. Whakamua mau pe ai lotu. Pea kui kaike toi hala ia. E taimu tau whakamua ai lotu e tonu rewa anga e tau whaifatongia i he mea kotoa pe. Kaike ngata ai i he whakamua ai lotu. Kana nau mahu inga ia i he ako pe na e ofa kau whai ako i tautou. Na e ofa kau whai ako i he nau ofa, na nau wha tae i tautou he tau kei ako. Ko kei ako ko ia tere, koe tamaki lalahina nau tā mautou. Hu mai au ki he ni, ofa tamaki lalahi he kau reka ko kau whai ako nena nau tā koe tamaki ako. Kana e fubono hinga na e tae ai koe ai tamaki ako. Ko no tai, ko e o hae koe whare tau kau me kahe asi koe pinati koe ako. Kana e ofa kau whai ako, o whakalele e ngahi ako mawahe. I he taimi lahi ko no hinga, ko nau hanga tongai, ko nau whakaamu, ke rerei e tau e mau ako. Ko mana tu e tangata iki whai ako Ingirisi, Mr. Webster. Mau form 5 ia. Sai e ngahi ure sonia koe ka kovi au pito Ingirisi. Pea uirewa mau tolu ko ia he, me kau tamatangata, he motua, lele mau ki ako e fiafi. Kono whingai ke lava e mau Ingirisi. I he sivi ko ia, school si he taim ko ia. Pena ia ne ki tamasi, ki reka si, pena e tau nima pe, tau ono, Andrew na lele kai ho peta pagi. Pako e ako peko e tangata iki mo ne eke me mautura ngai whehui. Eke me wheko whehui koe ke mau lava mato tari. Tari mahi ki reka tau ono ia mau whehui ia mato. Kai ke lava he kau tama form 5 tari, kai tari mahi ki reka tau ono. Koe mau hu me peko ke mau alu koe ki tu au, tu e ki reka tau ono e ta whaki. Ano fu pā e te ringa. Ona ke toi hao tare whehui o koe ke mau lava tare whehui. Ka koe ofa kau whai ako, whai koe CV koe he tau koe ia, lava e Ingirisi. Koe koe lava koe ke pesete di manoa, ka koe lava whako Pasifiki koe taimi koe ia. Whawhetai ke o tua koe ofa e kau ngāu. Ka ke? Koe ako koe ni piula, na e lau i whakalau i e mea kotoa pe. Na e taime mea kotoa. Koe ne tala kou kamata proklama hiva, na e kamata proklama hiva. Koe ne tala kou whai ai he ono, na e taime ai mea kotoa. Pea na e toko lahi e whahinga e matona e keike nau saia iai. Na e koe mau kalasi, kua pauke ke mau kalasi, ka pai kai te ke alo ngai moua. Pea na keike ngofua e alu koe ki tua alu noa ia, na e pauke te ke nofo mau i hen. Pea koe taimi kou ke alu e koe ke lotu, na e fie mau ke alu pa moho Toitapu. I he randomly, na hako whai ako sivi pea kuiai ho Toitapu pea mo koe. Pea na e whekau ke kosi ho mau ulu i he whahinga whaunga. Ai anga koe lao pea, lahe whangi lao. Ka koe toko lahia o e whanau ako ia. E nau launga, e nau pehe. Koe hako whakalau i pehe ia e mau moui i he nofo koe he apiakone. Pea toko lahia e whanau ako nau pehe. Kai ke nau kei tatari ke nau osi mei piula, ka nau alu ki tua, pea nau tau atahina. Pea nau, koe na whakakau ia, koe te alu e mei piula nia, te alo nofo, kai ke te whalaulau e te moui, pea koe moui tau atahina ia. Kau moui lo, ko te te tau tui whata. Koe moui tau atahina, o koe koha moui au, o tai whalau. Hange koe rea i ki reka me whahefa. Na e ne launga pehe u lahano whapopula na wapi pe hola lewa reka e alo mali. Pa koe ne mali pe eka tu ufefe no mali tamai masi. Ta koe popula mo nie no mali launga no mawapi. Talo e pena olo whaifekau. Pe koe anga ia koe whakakaukau Koe anga ia koe whakakaukau o pehe. Ka pau te tau alo mo ui ha whainga mo ui,
o kui kai ke to iai hano whakalao lau ia ona te tau maua ia moui tau ataina. Kau moilo e kau koristu tuku. Ko e palo pare mai o ku foua e mama koe ni. Ko e moui koe o i kai ke tatu e loto ki tau e ke ia ha whahinga tūtūni ke ne hanga tāke kina a e ta moui. He kono monia nā koe ngahi lao kok o mai koe whonua, mo ngahi lao kok o mai koe wholofola e o tua, ke ne hanga o mai ki tatu ha tawa taina, ke ne hanga o mai ki tatu ha tawa naina. Ka pate o hanga whai ke te koe ki whai whehui koni. Koe hano uhinga o guiaia e mea ta ofi he tau mea lere. Hano inga guiaia e mea ta ofi he tau mea lere. Ko tui pete mūtare mea, kono inga ke lava mea lere o ta ofi. Moni a vito pia. Ka whewheka pate o whotu atuen. Kono hinga guiaia e mea ta ofi o mea lere, ke malava ke toe homai ho lere. He ka pau hika ki aha mea ta ofi o mea lere, pia ke hanga i loi, he kei te ke lava ko ia o lere vave. Te ke lere mamahari e peo teu pe ke whakawa matapaka e hua kau wa e tāki toa, ke ta ofi mea lere. Ka ko ilo ko kuia koe mea ta ofi koe ho mea lere, te ke lava ke lere vave. Ke vave ho lere. Pa no hinga ko mai ko mea ta ofi ngai lao koe e fola o mai koe o tua. Ke malava ke tawa taina ho moui. Ke lava ke toe ngaholo ai rere koe ho moui. O ko mai lao koe i hala pureanga ke tau tolu he pureanga ke lere umea lere koe i he tawhakto he ma. Ke malava ke lere vave. He ka pahe ke ki hanga e pureanga tala mai o kulele he tawhakto he ma ke lere whai te riha. Hei kei te ke lawa fu lele lahi. Kono ngā kei ke whakapapau koe me lele kou e hao matau pe hao hema. E kei ke tau atai nai anga koe te moui. Nau tōku whoku mea nau lele ti Papua New Guinea. Mo tolu kona i loto i siasi mo manatui kei ke mei wholoa mi heni nai o mai kore loto. Ke tawanga lotua tau apea ko koe ko Sonoma. Nai ki Paloparema hoko ai pea hau e kakai me kolo hoko ki whakatamaki pea mate ai tau taha. Pea maore vai ke whahaki ahi ki ai o sio puka haa mea ke whai. Pea aure vai ki ai pa moe Palestini koe i Union koe Papua New Guinea. Pa koe mātu ko nofo koe he apia ko, nofo he whare loka. Koe mahupe koe ke whare loka whare. Koe ke loka pe he taim pouri, loka he taim aho he taim kou mao ike. Pa koe pongpongi, o kou alma fupea ua whamaisun he pongpongi. Ko tō haupe ki tonga niu ki o lava lue whamai sino fula he whangkuri eu na ofe na tori aki. Ka kou whi awe alu he pongpongi he hengi ki mua ke vela la. Ka talamai he kau whai koe, kei tiki alu koe he pongpongi he ku whatu tā maki. More ai tau atai na aku ia, he kai ke tauhi lao e kakai, kou nau nofa takatai. Isio ki ai? Ki he taimi kōku, tau whakaukau e koe, tau ataina, koe te moui o ki kai ke te whakalao laui. Ka koe taimi kōku te moui e koe kai ke whakalao laui ia, e toi pōpulanga e te moui a ki ta ia. E toi pōpulanga e te moui. O manatui au ia maa koe tau whaosi o ki heni, koe president koe mi Nusi Lau, koe ki urupene ki manatui heni, osi a mi Beulah, alo ngau he hotere te ilaini whakakaunten. Mana mau nofoi Vaini, Panai ofa iau, o whātutuka ta pilona o whaalo ewa kono ofisi ki o mahu ki se niti. Pea o ala tui e taha pa matala noa, pa ko i mana tui pene tala mega te au tamai. Kiloi maa, koe mea ia koe kaya paanga. Kone ngai whakaunten whapa ko sio lahe paanga ui ai. Mea ia koe kaya paanga koe mea u whaingofu ai. Kau ka whie mao iha ku lawawhia koe ahon, whaingo fua pe ko hanga ko ki ririu I holo mea whape papa o ala we mo se ni ki ape. Ka goen ma, o ana ke whakaukau he kei ke mao koe. E iai pe aho ia mao ai koe. Ai o koe whakaukau koe ki he molale koe mea. Koe hao no hinga ko whea alo ai o tawataina kai haa paanga. Pa osi koe ia, pea hai sia holo ko mo ui o kei ke lava ke ualu holo. Koe whea asa polisia koe ne alo anai ke mea kehe ka toi atu ki taia. Kono inga ko te ilo na te kai haa paanga. Koe mo ui ko ni koe tawataina kakato ia. O ku hau ia me ono tauhi ai whono ai otua. Pa kono hinga ia nai whakalao lao I pehe ia ia e tau mui e tau tori he kolisini.
Kono teu ia tau toke tau hanga mauinga ia I he whono koe e otua. He koe whono e otua o ne hanga whatawa tai nai ai tau mui. Lau kia e ngahi tohilahi he whorofola, te ulau pe ngahi vese ni. Same wahe te au tahi wā vese whawha. Pea te u whai mawai pe ho whono, ki ho whono, o laui kuonga, pea tae ngata, pea te u ewe ewa I he tawata aina, he kou kumi ki ho ngahi akonaki. Pea he tangata tui same, te u mui au ia ko whoro ki ho whono. Mo e ngahi whekau ki hanga o mai, he kono hinga, ko e hala ia koe ke tawata aina kakato. Ko e hala ia ke tawata aina kakato. Kolisi lo Tonga, o te mō fōi hono tauhi, ai ngahi tūtūni o kolisi. Se mesi wahe uaki vesi wanima. Ka koia o kusio whakamamau ki he whono hau o e tawataina. Pea whai mawai peki ai, pea ui kai whanonga mo ngalo, ka u whai e ia ai ngaue e monu ia ai tangatani I he ne ngaue. Au ne tala mai, koe whono ia e tawataina. Pa monu ia ai nau tolo o nau whai ki ai. O nau whaigia. Toia sione, vahe walu, pa moe vese no tolu whaa. Pe talange si su ke ting nau tolu. Koe moni, o kou tala atu ke ting mou tolu. Koia o whaiang hala, koe pōpula ia ki he anghala. Mau hala ki tau tauria, tau whakaukau, koe kono puke ki tau tolu, whataptapuia ki tau lui hea pia koe ni, koe pōpula ki tau tolu. Kai koe pōpula ki nau tolu whaiang hala. Apate tau mui tau toke whorofora o tua ia, koe mo uia o ku tawataina. Vesi loa koe he same tatahiwa vesi taha noni ma. Ko whorofora koe tūhulu ia ki hok vae, moe mama ki hok hala. O wanga whewhea hoka e whorofora koe tūhulu, moe mama ki hok tau hala. Koe ngahi whono koe o tua. Talo mai koe o tua, oana ke te ngau ha o tua kehe. Oana ke kai haa, oana ke tolo whewhire, koe ngahi ufo, koe ngahi u Mama e koko mai koe whorofora o tua, pa koe taimu tau mui ai ki ai, o ku monu ia he tau hala. Whewha ose peo ate uhinga tolu, o mahu inga e whono ai o tua. Uhinga uruaki, o nehanga whahai, ai ulunganga o tua. Koe whono o tua, o nehanga whahai mai tau tolu, ai ulunganga o tua. Same vahe teo tahiwa, vahe tahiwa vesono fitu koe lao, ai o tua, o ku haua. Pa koe taimi ko whakatataua e tau moui ki he ngahi lau ai o tua o tau hanga whakahai ai urunganga o tua. Hono wā, o ku hanga e he lau ai o tua o malui aho tau wā pa moe o tua, pa mo tau wā pa moe ni ike. Koe tau hiko e whorofora o tua, pia malu aho tau wā pa moe o tua, pia keiki ngatai, kau malu aho tau wā pa moe toa tahake. O more tau ataina, I he taimi o kei ki tau hanga tau hea whorofora ai o tua. Hono whaosi, o ku whahai e tau ofa ki he o tua, ai tau hea ene whono. Sione vai taha whaapa mo vese ono tani ma, ka pau mo ofa ki he o tua, pia mo tauhi ai whorofora ai o tua. Mo tauhi e whono o tua. Io e kaukarisiane, o ku monu ia ai tauhi o e whono ai o tua. Pea tau tolo noa a seko pe he taimne, awe ia ki ispite. Pekau he o toa algo ki ispite. Fia mao ia ke ako o hako ko ia ahinge ngahi le soni matoa mahu inga apito ia. Ki mua ke nau toe foki mai o nofo ia e whanua e talawha. Ngahi le soni ko ia ako matoa mahu inga ki tau tolu. Ia tau tewakiat ke tau nofo ia a e whanua o e talawha. Uruaki, wharere iho tau wā pe mo o tua. Kono wā, manatui ko tau nofo I he mama koe ni, ko nofo whakataimi pe. Kai ngatai, manatui, ko tau nofo I he taimi ko I he mama koe ni, ko tau nofo teu aho tau laumari, ai tau moui ki he pure anga o tua. Pa koe ke te aha mea e toi lele iangi, ono teu I he tau moui, ka koe tau mui ki he whono ai o tua. Mui ki he whono ai o tua. Whelawa pe tohi a sāme vahe uruaki ki whakaosiaki, ai tau malanga he hoa koe ni. Pehe tangata tui sa meo. Monuia e tangata ui kai ewa I he whakaukau ai anga kovi. Pe tū I hala o e kauang hala. Pe nofo I he nofo e kau manuki. Ka koe ne fia o ki he whono a siova. Pe koe ne whono o kune whakalaulau roto ki ai he aho pia moe po. E ta tauia moe a kau o tō ki he vewai tafi.
Ai au omi hono fua I hono wha I tau. Pea kono lau foke I kai mai ia. Pea koia kotoa pea kune whai e monu ia ia. O whakeanga o toa whai whamonu ia. Ai aho te autolu noa o ako aho fitu I Tongan. O Beulah I Tongan. Pea ke ngatai ki hanga o toa whamonu ia. Ai tau ngahe mo I whakatoa. Maloa bitu. Whiwhikau Vaini kau whanonga senior. Ka koe tokan Prestenia SPD. Ka koe kostu tuku. Iwana maranga I o aho. E taimini tau hoka toki he hiwa tuku. Whawhitai maukoloa. Tata iki tokan Prestenia I divisione. Koloa ia I whatahangan. Koristu tuku kai tata whito kai ting mautolu. Ako lolo Tonga. Mautari ba mo loto honga ia popoaki pambogin. Ia whatawange behanga hei o tua whaita pikina koe koe hako ui maalunga uni whaia te koe mo family. Whenga maari koe ni whawhi ia Jessica Afa. E pehe ke hiwa ai korisi ke nau hanga mai tau hiwa tuku he pambogini. Malo. Ia, hiwa tuku ia. Wahako te whiwhikau Vaini kau whanonga senior. E kadaki ele mani mātui, ka koe pure ako ia o korisi. Ongi koe ia ni whako te nai I he piano, ko Jessica Afa. Ia, ko ni lawa kata whako tai beki he lotu tuku, e te whako te pia e tangata eki whiwhikau, e ni whako ai marangai o aho. Ako whiwhikau Vaini kau whanonga senior. Oh, the below are tall, sing high. The sky is so shadow with blackness. Oh, no shelter, no shelter, no shelter. Oh, help is nigh. Carry down all that we perish. How can you lie down there asleep? It's him when it's moment. So many is straining. Oh, a grave, a grave, a grave, a grave. In the iniquity, God of Jesus, because
O te whawhike mō mea ki alonga tau whaos. Ala. O tua mawhi ku a whio he langi. Whiwhia mauloto ta mai ke whamalo ia. Ai tāpua ki u ke hanga whakoloa ki ho mau ki purangan. Ai kolisikan ko Beulah. Au sia e lotu whakawhitu i tongani tau tearu tolu noa ko e tataki pēa a whiona. Au mautuka ke peta mai e Gloria o langlangi ke a auia. Pomponi ta mai mau manatua e tala noa i loa o se kope. Ia no tau tolu noa na ke hanga o avek nau tolu ke whanua ko ispite. Ko hanga whamanatu mai ke mau tolu ta mai ko e moui, i e moui ko ni ko e te wake at peke whanua tala ofa ke hanga teu ngau mautolo. Whamalo ta mai ko o whorofora ke hanga o mai ke ne whaiho mau whahino hino. Ko no inga ke teu e mau moui ko e pureanga ke hanga teu i mai mau mautolo. Maulo tu ia ta mai ke hanga o toni mautolo. Lau mare ke no foi e mau moui ke mau whamau inga a ho whorofora. Ko no inga ta mai ke mau kaukotoa. E ana no foi ai whanua goea ko Beulah i langina. Whai tā pukene ke mautol tamai, whake marotune hawhmaone no sisu Christ ka mau whamui. Amen. Wakakatoia e tau programa ke koia o e pungpungini e koe programa whoki ai Beulah College of the Seventh-day Adventist Church. Ai koe programa whoki, koe programa whamanatu o e tau te au tolungo fulkoia o e akoanga i Tonga ni. Pea hange koe ne ulama ke nai, e kila no peke kamata anga nehu i he fusifuka. Aina kamata mai ake ai laka pea pe whoki fusi o e fuka. Aina e whafonga i mai ngai whanua e whaa koe ni. Ai ko Tonga, Australia, New Zealand, Amerika. Ai e koe tokatahani e whafonga i mai hano fusi o e fuka o Tonga ko Desimari Latpu. Pea i Australia ko sione hawiri lomu. E hoki New Zealand, e whahoko e whiwhikaure me ki tala. Me sa ke whahamukio a bebe hoki kia pita tākapua. Pea mwemia ngāwe koia. Pea ini pete ma tatawat mo tupourea me holo wakawa. Ka e whai tutuki he katau whokia ki he Wigland House. Katoa whai whatongiat mene hi he whahoat koin kwa risa te tana tohi. Kamu mea tu au whaatu. Tēni, mo hoi ka istutoku o New Zealand. O kua u kore hen, ke tala o whaki e ku whakatapu he ku mea maafu hen. Ato e whakatapu. Ki a musia e a, kai umaha tau i whanua, toku mai pē mua, hangofua e motu ani. Ke whaihano tari, ai mea heni ai hou eiki, Lord maafu pia mohono hoa, kai umaa e matanga o ku walolo he api ko Beulah. O ku tau whakawheta i kotoa pē, ki he toloi pia mo e whiunu ai o tua mafi, o ku ne hanga ai o whakawhehokotaki ki tau tolu,
i e aho kātoanga ko eni. Hange pe koe lea ai whewhine pe a mei motu, tala kātoanga a whine si, kai maviv. I ene pe he, kou whiewhia, ke u whakautua e hoa koe ni, ke u taritari lelei koe, igno pere, mau tofi a lot maf, koe pore anga e korisi Beulah. Ka moe e siasi au fitu. Ki ho kere, ho mea mai, koe whakakoloa, ke ki kahatoanga tua mo tae iloan. Tai lere i koe pia moho hoa, leiti ma ap. Ki he hoa ilo, ka koe mau mea tokoni, a koe ke whaka ilo ngā iak. Ai te au tolungo full mālo, ai off, pia moe taumaring, ai tamai he wani, o kuke mea ai, pia o lave ai, pia moe koristu tuku i e hoa koe ni. O kua u fia heni ke u tai lele, tokoni paresteni, pia me he TV sone, whai whekau, mameni kau whanonga. Hiki pe whatongia, pia moe whanonga, kau kai ngalo ai, ai tupuanga. Taritari re reiko, ki a korisi Beulah. Atu ene taritari lelei, mo taritari mawa. Ki e tangata iki paresteni o e seasi, whai whekau whanueri mataere. Kai pehe ki he sekeritari, whai whekau se kope whinau. Pea mo e sias ahu fitu hono kotoa pe o kutau alolo i e hoa koe ni. Pie whafofonga i at, a e sea, a e kautaha e mātua tau i whanau. Hono taritari lelei koe, pea mo e siasi ki he te pire o e aho koe ni. Pie taritari lelei heni, a e pure ako e korisi fultoni, whai whekau, a toketa Ronald Stone, ka koe amanaki anga ia, pea mo e kahau ia o kusio atu ki ai, ai whanau pia me e korisi Beulah. Taritari lelei koe. Mālo, i kai hoko e where mo whafu e whatongia, ke ngalo ai e tupuanga. Taritari lelei koe ki api. Taritari lelei ene paresteni, kau paresteni, ngahi korisi tutuku. Pea me he paresteni o e korisi tutuku o e wāhenga Tonga-tapu, lui aho. Kai pehe ki o ngahi nima tokoni, paresteni pia me i Amerika, pai whekau e tuini mounga. Kai pehe ki he paresteni pia me i Australia, tangatai ki ereta, sione haviri long. Pea moe paresteni o New Sela, pai whekau le me ki talanoa. Fia, ke u taritari ki mou tolu, pia moe koristu tuku kotoa pe, o ku tau kaunga inas whakata i aho whakakoloa ko eni. Atu e taritari mawahe, tahe kau tangata eiki, na nau lele i mai e amani, te simare la atu, taritari lele i koe. Ki he ap, na ke moui aki. Kai ke aharea e moua. Whakautu atu pe, taritari lele i ki mou tolu, ki he api, o ku tongi i o mouloto. Sino e mea. Ofa ke tau maringi mai ai ke respa mo e mafi ai o tua, ke loto i a te ki mou tolu, i e kamata anga o e tau katoanga. Pia taritari lelei eni a e sea e PTA, malo e whakangosia, pia mo e mātua tau i whanau. Taritari lelei mou tolu ke korisi Beulah. Moha ko tau fio he hao whangani, fie taritari lelei ki mou tolu hono kotoa pe. Atu e taritari lelei ki ha lau maari e pe o ku ke i heni. Tu ke tau fia whakataha, pia mo e hou eiki Lord maaf, kai umaa a leiti maaf, i he kātoanga tua o e aho koini, lewa e malanga kautatau at mālo. Ore whakaape ki e tare kita, whawahe ponua e ua,
pai pekau sop kene whai halotu tā puekina mea tokoni. E tau lotu, e o toa mafi ko mau tamai whakahe Vaini ai ho awhia. Mau lau tāpuaki he whakakoloa pia mo e whainga maarie, kua whawhehoka taki ai ki mau tolu pia mo e houa whakakoloani, ko e uhi ko e maalari o e tau te au tolungo fulu tau kua whanongai e he api ko eni, pia lava ke mau kau whatahai. Mau i heni pia mo e ki nōpere, Lord Maaf. Kau maa e tangata Palestini o e CSC, pia beheki he toenga e kau whaafe ko toa pe, o mau te fua i he api ko Beulah. Ko mau lotu ia o e houa koeni ke whakakoloa e a Fiona. Ai tō kakawa kua whola e he kautauhi whanau, kau maa e ako lolo tonga. Ke tō inasme ai e ki mau tofi a pia pehe ki he toenga e kau whawhe mo ki mau tolu hono kotoa. Tu mua e ki ke tāpui kina e a Fiona. Ia whai nas ki nau tolu ai tāpuaki ai a Fiona. Koe uhi koe tō kakawa o kuwhai. Whai me ai ha tō inas. Mau iwi koe uhi koe toenga ngahi whatongia o e aho koeni. Koe mau lotu ia pia moe hui he huafa o sisu ka koe ia ho mau whamo ui. Amen. Tapu mo Lord Maafu, kai ma Lady Maafu. Ko le peke hufanga atu he talamalo e whonua, kai ata mo e whini ani, ke whakahoko e whatongia. Ko kouna kita kene whakahoko. Ko hui whoko e ahoni o tau katoa ngai e tau te au tolungo fulu o Kolisi Beulah. Ko iai o koe ai e keke ke puhi ia i he ahoni. Ko ia o kou kore atu e ki pe Lady Maafu. Ka ke tari mua e ki i whakahoha e whini atu ani ke mea hake mua o whakahoko e whatongia o e keke. Ko ne hiri ko ia te uhua atu e happy birthday o le waho mō mau mea toko ni ka tau hiwa fia. Ko ia, he te mō mau mea toko ni he toenga o e aho. Malo. Sustina tu atu o malu i hake me matangi. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Beulah College, happy birthday to you, Kembonu ia ho aho, Kembonu ia ho aho, Kembonu Hippie! Malo. Ko e whanga e kua ata. Tari e iro pe a mau e mea tokoni.
Hei kai ke tau fuoloa. E koe uhi u tala pehe aho ho tau aho. Kai tuku pe mua e ki whainga maari e koeni. Ke kamata tu pe i ngahi wahe whonua. Kau ki whai pe harea, hoko atu pe rea, pe whake mamu mea ofa. Hoko atu ki e ngahi tau wako o nā uki. Pe osi pe ko ia, tau mita nau pe ko uhi ko e aho. Ai pe ki whasi pe, mea mai o riho tuku hau. Kau whamanatu atu pe, pe kau whakatua ko e, ko te au tau noa ini. Li pe te au tau noa, ka hawhe tolu ngeau, wawhe nima ngeau. Kai ata e whangā, tuku atu pe ko hai tene hanga whakaawa ki tau tolu. Tuku atu pe whainga maari e, i pa koukore te tau whetari aki. Ka koukore au ki he koristutuku Palestine, koristutuku Nusira, tā mai uluafi. Mo maa whakaawa e, fia e hoa tā koini. Whamalo, koini ko au taki mai, ai mea ofa me Palestini, koristutuku Nusira pa mo e, koristutuku, ko e paanga e tā manu. Tuku pe whainga maari e ki he toki mea mai e Palestini. Whafongai e. Ai koristutuku. Pea kawifi. Maha whasi. Maa ka ia ke taha mano ko mai. Kore whamore atu pe, Nusira. Whamore iang a maasira he loto. Ko ki tapa aki ko ni ko tuuai. Mea mai o whai e tapi e pia atu hen, mea mai pe hou e pi. A oange ki he Palestini o Nusira, ke ne whakahoko atu. Mai koe tatu. O tulawat tu Lord Maf ang Sela patulawat ke Palestinio e divisione tabe fo ke Palestinio misiona kai pefo ki kau Palestinio Tonga nang bagi he kau koristutuko tabe me kau koristutuko korispiula kai tuku mo ke u whakahoko atu e whatongi atu a koen. Koe mau mea o whae o whakahoko atu he tau MC o e aho. Pea ki he imu ani o gai e ki ipuha koen u to he tokon Palestini. Koe ki ipuha si ka koe mea o whae loto u whiunga mo panga whaafe tonga. Ko toki hoko ia ha mea pehe i he ifi e koristutuku piula.
Ko ngutu I me aifi. Ngutu I me aifi e tahanima. Na folau mai moia pe neongo ne puke he kastomu I malai wakapun. Kana e whakaata pe ke hau. Ko uhi ko tau te au tolu noa e korisi. Pea ko ukore pe ki he pure ako e korisi piula. Ke mea mai ki hen. Ke foaki ki ai mea ofa koen. Hange na ulabe ki ai ane nai koe kauwhaifi e ne tolu. Nā ko mao mai au ai son tui fua. Nā ui pe koe tea. Pea hoko mai a losia. Pea kono whika tolu e ni a son samati. Whanongo ke na whanga iwi. Ai tahine talawo koe ko aiona ne nai bea tō ai whakaukau. Pea ihe ne pehe kai ki toi whakaloloa ko hui koe taimi koe kore peke he pure ako koe mea ofa koe ni whoaki atu pe. Ka pau nā ko haa mua mea ofa pe a maua na ma whakalongolongo atu pe. Ka ko hui koe mau mea ofa whakataha pe a moe whakalanglangi oe aho lot maa. Koe mau kau koristu tuku e pe mihe piula. Pea koe ahon e kau a lot maa he mau kau koristu tuku. Pea koe ia o ko e kau pe ai he kohono kere kere no tu ai korisi. Pea ko tui koe kamata e tau fōou, leipa te o tau fōou. Koe mau me mipa fōou ia ke mau komit koristu tuku me ao te aroa, kolot maa. Ai maha tau ki foi fas. Pea ko whawhe i atu. Ko koe ko ta pena ke hau mea me nusila. Tau tuki sa kisi e ka tau tuki whakarerei, ko tau whatongia a bongpong. Malo pita. O whai. Put your hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the Pamalo atu ke tangata i presteni ko tuku nu sila pe ke kau ko tuku malo pe mo parameit malo ko wi ko mea ova lahi ko kamata ke tau aho pe pe he ki e ngutu mea ifi
ke hoko atoa ke patongia o e kauifi. Tuka toe whainga maari e, o mai whainga maari e ke tā ki afua koe ni. A se ria te ke hoko. Tau putu putu pē ke huiki. Nā tau matai warea ko tuku mai peho tau whainga maari e. Mau pe mea tokoni a wawau, haapai, e ua niua. Ko ngahi kau wahe ponu aini e hoko hoko atu. Au whakapetai bege he o tua mafi. Whakatulo watu e Lord Maafu, e pe he voke e Lady Maafu. Whakamore pe kau whakamaru atu he tala whakatapu ko kamata ake e tau kātoanga whiawhiani. Ka tā mua mo oko e ki whainga maari e koe ni ke whakawhonga i atu ai e Koristutuku a Australia. Koe aha koe no to oa hoku loto he whiawhia. Koe uhiā koe ngahi whai mea lava, koe ngahi whai mea lelei o whakahoko e he Koristutuku he aha koe ni. Ka aku tangi hoku loto, koe uhiā ko hoku masiva. I kai ke ngata pe hoku masiva hoku nima. Ka aku toi o ngoi paea he api na whai ai hoto i. Ka aku lotolahi he houa koe ni he utokoni mai pea Jehova. Te whakawhawhanga i atu pēa e Koristutuku o kuiai e mauki i mea ofa. Pea neongo ene CE. Ka o mai a kia ho mauloto. Pea moe ofa. Mi he kau Koristutuku o Australia. Whai whekau Stephen Finete aupa. Whai whekau Pelikan. Pea koe mea ia o kou loto lahi ai he houa koe ni. He kou i heni. Pea moe mea mi pa fo ou o e Koristutuku a Australia. Nai lawe ke ai e Palestini koe o Nusila. Kamore pe, koe ne mea mi pa fo ou a lot maafu ki hene Koristutuku. Koe mea mi pa fo ou o e Koristutuku a Australia. Koe tangata eiki Palestini ai divisione. O whiawhia ke utaitali le rei koe he houa koe ni. Ke hoko koe koe whakalang lang. Koe te utangata ia ai Koristupiula. Pea neongo e kumata vai. Ka hoku nima koe ngahi nima maalohi. Mo ngahi nima o ku ilonga. O kua umau pea mo Dr. Pat Mason. Koe tare ki tā koe ia a divisione. O kou toi mao whaku me tahui paanga a Australia sias awhitu a len tū kia. Pea kou whiawhia ai ke whakahatu koe ki tola ni maafe kua os ave ia ki he ofisi. Kou tui pena kai ke nau fuwhalala ke nau o mai kia te au ke uhau mo ia. Ka kou tui pe kua os iau pe ki ofisi koe ki paanga ni maafe. O kwa ia ki fo hiva o pehe. Taunga mai singano, taunga o manono. Neangi toke lau pia neangi moko moko. Siwe manumaa la aku hopo. Momo hoku loto hei kai te utukulolo. Pia ko Australia ia o pehepe. Ko tukulolo ki he ha. O kui kai ke utukulolo au ki hoku masiva. O kui kai ke utukulolo ki he whakamaa e ku hau tokotaha. Ka ko hamea ia ke momo ai hoku loto. Pia ai ke momo ai. Na ku whanongo ki he kore a tangata ai Palestini ko ia te mi Amerika. O ne whakafou mai he langa a o Jerusalema. Ke mo haua ke tau langa hake a o Jerusalema.
Palestina Amerika, ko Italia Australia, ke langa hake a ke ua na tau to hoko ko luma anga, na e pehehe kau tai iloa, tau whakamalohi ho tau ni mā, ke tau whai ai ngā ue leleini. Ko Italia Australia, mo whakamore more, tuku mai ha mau taimi ke mau whakamalohi ho mau ni mā. Ia ko whakapapau atu, koe ngau e te tau whai, koe ngau e lelei. Pea kai ke aha ta alunga ia pe ko hawhasi, ka tuku peke ki longolongo at no atu pe, ka utoke me alatu ki lalo ki he, o hoko atu e kuku, mama e mea toko ni. Taimi ko ia na liwaki mai ai e, tamami he mai moa ako, pea kamata ke malanga hake, ai ngahi ngau e ke he whonua, pea whatu ai, he laanga ko unga whonua, ai ta anga koini. Koe hana i hata tau, koe haha tuha, e te fie fiani e ne tu umo unga. E te ngoe lire o tala muka, ngana he matawai mapuna. Pea koe natula ia o aho ni kau koristu tuku. Halaha mea ke whakatataua e tau fie fia. He tala mai, e he tahine kua unga whonua. Koe ku ngoe lire o tala muka. Io, koe matawaini e mapuna. Koe matawaini kua mapuna. Koe tamasi i moe ta haine piula ia. He u tafe mei mua vai ke te pātolo viki ai. Pea tafe mei mui vai ke tau lau kau ai. Ko o whātu ka te mau tolu hono katoa e hoa koe ni. Nā ku lere atu ki hau ai i ke he ahoe. Ke ahoe kolisi. Pea whakafofongai a Australia. Pea eke mai he DJ. Palestine, koe haa whasi o Australia. Ka koe ki fwoi whasi pia nau sa ia fuolo ai pia uia. Taimi kon koe, ai tā pensio. Pea eke koe haa whasi pau talanti ai. Tā ima yange, tā penteringi ke mau hatau silini. Pea tā pensio ke tau o, Malo au bito. Tā ima hafo pensio. Pamalo atu ki he Palestina se iria. Alupe, pai pe whakapare. Wana tiki o se whakapare o se iria tai pasi. Toi mai mua hapasa a se iria unau kore mai ke whakaosi. Pasi o te keke o se whakapare, hua ta ofi mawhana.
O se taimi pensio, como que o mai motota pensio. Kei tuka te pe whainga maari mosi mai uhaga tau laka pe mo alu. Ka wia iha hara toua ko ia kuna mau mai, haka hoko mai. Mea ofa anu sila, tamano whangeau. Malo au pito ofa. Kama mai te pire ke whamahino ange ai mea ofa a aseria tau paanga. Ko kau aseria, paanga aseria. Malo. Malo ke vai change la University o Puntoni ko istutuku pe me fisi. Tape ke afio ta do Tonga. Tape ke whawhalanglangi. Lord Maf, Niti Maf. Tape ke amsia Hamatapore. Tapu ke o tarai paiseni. Kau mai kau paiseni ko toa pe ngahi Kristu tuku. Pea ko kore pe mua ke o hawa tu he. Kai whakahama tu ki whatongia ko eni. Ke muni na marama ke na turanga ni sa buwan vinaka. Ke muni na ngone toro vau na ngona rewa. Sa kua mana na wamo kitiko. Ko tu peo, fo tu peo ku nang tu anga he. Pa fai mana tu ofa ke fai ko Beulah. Pea ku mga tu ngai ulere mai o fa hoka ti fatongia ko en. Ne hange ko mo me ai ne to yo sia tfoke mau ki ka toanga. Ne frailonga ia mga himaka mai le mahuinga.
o ia ko i fis. Pea ne tā sipinga, pea tā i e tonga e uluafi. I e fuafua langa e tiuplex, ko tonga ne rak langa. Pea whai ki whenga se niti, ke tokoni ko e ki ono langa e che pola fultoni, pea toi takimua pe a tonga, i he li paanga maalunga taha. Pea ko ia i natai paiseni e siasi, ka uma ai paiseni ko stutuku, ko kulere mai peke whahoka te ki off, pea mei api ko fultoni, si whanau wako tonga kui ai, kau whaiako, moi whanau wako, pea peke kau ngā ue tonga ai, ai mau off, moi mau talamonu ke ahoni. Kai ke mo harea ia, te whakafotonga toa ke ofa. Kai ke ngatai, o mau ki whamiri, koe whine iki, o hoa, koe ki whanau, koe kau koristu tukuia apin. Tai ku whai pe mawhana, kau maha tu whine, o kunei heni a honi. Koe ki o whaia koe ke lahi, ka kou whambe ahonga ke tau ngau e whai, le rewe malanga kau tatauat. Ka taki o tai maha fui himi, o ku wawe. Pea koe kau koristu tuku ko toa pe fultoni, ki fui whasiene a tau tolu, koe whaha ke tau ofu, ki he api ko piula, malo apitu.
Whamalo atu ke profesa. Minak wale mina kau. Sabinak. Kai poki ke ngata e o whai ai ahon. Pia kui kai ke tāpun. I te pire. Hau hanga tonu pea tu fui sa tui. O mai e ne te au tolu noa. Koe ne tuku hau. Whai pe koe ho o fia i ngahi i wahe whonua. Ka ke whai mai kumui mai koe he si pinga ko tā e te wita tūfui. Hau koe o mai ho tuku hau. Malo au pito. Tūfui sa tui tā si pinga. Holo be i loka e tukumua ke whakahoko atu. Ai ki ofa koeni. Ki whanau wako eni nei toki osi atu pepea mei piula. O kore ange ki he ki to wako masila he lotu wa fe ua tolu ke tu mai mua hoku tapa aki. Whakakoloa ai motua whaifatongia koeni. Ki kalasi koeni e wa fe ua tolu. Na nau whiri pe koe tau kotoa pe ku uiho nau hingoa. Pe whiri pe ki kalasi koeni. Ke whakahingoa pe mua e nau kalasia nau tolu. Ko masila he lotu wa fe ua tolu. Palestini. Koe ki sila e ki whanau koeni nengo teke mauha nau ngā ue. Kei kumi pe, ka ku nau fie kau pe, i he korisi tutuku. Koe ki tāwhe ni mange aue, o ku o mai, e masila e lotu wafe ua tolu, tokoni atu. Palestini, mauare, mautolu he taurunga, fuaki moko atu pe, ai ki mea ofa, ko ki nau tolu eni tuho tawha aki, malo au bito. Ko he mea ofa ai Vice Chancellor Fultoni pa mo whanau wako Fultoni pa mei fisi. Pe unga ia mo paanga e tolu afe walungi au fitu noa. Ma loa pito e ofa. Te whakakato atu pe ai ki mea ofa ko o mai pa mei Australia. Ko e ono afe whahiwa. Pea New Zealand, ta manu whangeau tō noa. Ia e ki mea ofa heni pa kou kore peke ki whanau wako whong fitu. Unau tū whawhoi tui hake pe unu mai tangata eik Palestini ke o maha ki tokoni. Collaboration ni wa noa. Mo unu mai mua tu mai hok tawha aki. Ko e onga whaia ko e tau ko e ni ko makiloti tau tua a pa mo siasi o touma. Haki whanau ako ko e ni o mai e nau mea ofa ko e paanga tahafe ua ngeau. Collaboration ua noa. Toi ai be mami ki form fitu e taha. Kunau tātānaki pe nau hau whawhoi tui pe i e hoa tāni. Nau tui nau tolu koe unbeatable 12. Kalasi ia ua noa ua taha. Unbeatable 12. Kalasi ia ua noa ua taha. O mai ba mo nau ki mea ofa. Koe paanga e taha afe. Tanai Palestini, ko tuku. Ia e ki mea ofa heni, ko puke hoku ni ma. Ko mea ofa ia e tangata eiki. Pe te ria ke ako, te simale la tu.
Ga weni ke no tau wanu fulu mani mamalo o ku kei potulo atu pete smale. Lue ma lava fuse tafuka. O mai ene ki mea off. Koe paanga e tahamano. DJ pe koe whai fi DJ. Ko kore atu. O mai mua ki fasi. Koe whatongia koe ni kou to'o. Koe to'o hapo to'o he motu ani mea te simare pe amo whapongi. Nai ui pena ki kalasi koe ki kalasi vai. Pa koe ni. Tolo mai o mai e ki paanga e tahamano koe ni. Isa na pehe koe ki. Ka kou kore atu ke DJ. O mai haki i fasi a te simare la atu. Pea ko ia pena e ako ia te simare la atu. Ma aloho o lava o ma umi atokoni pa ke ta utu. Ka ke haa whakalava ki mea ofa a te simare. Ma alo DJ. Ia e mea ofa pea mei he whaafe whakalangi koe paanga i wafe. Whaapetai lot maafu, Lady maafu e ke whakakoloa. Kai e peheni hono whakaosi. Ai koe uhiku o tala e nusila, koe me mipa fo'ou. Pea ki he Vaini ko toa pe, Losam, Lute, mo lava mai, ai hata, he kai ke ulava whakalaka, kai ai haki whasi, whakailonga aki, ai mea ofa ko tō, me he hau eiki. DJ, maha whasi. A te mua e te vita unga ka mau whai watupe ma i moa he koho o aho e uonga tu ai hufanga lupe.
tulo Moe hao whanga Pini se sila tufu I peka O kumea Kare atasi e mau fie fia He te huaki e mau katohanga I he eiki oe hufanga lupe Koe kolo hau oe o tu wherenite La e ongo mai he ngalu e a ahono talaki pea piuaki O mau loto taha ke mau ki ai Ke hoko ia koho matapu aki Oku ke lau mari e pe ama afu Tukui'aulahi Te mau whakaongongo mai pe He koko e pe o kupure Tala hoku ofa Ki he api kongo kie Oe vai ko verenga Oku ke ita kafe Manatu ilo amanu Tuku'anga ho tau kolo hau Oku hongo I tau mawai Kau foki au kilo tosene Me ape mua e te vita unga Ka mau whaiva tupe Ma I moa he koho o aho e Kuonga tu ai hufanga lupe Manatu kilo amanu Tuku'anga ho tau kolo hau Oku hongo I tau mawai Kau foki au kilo tosene Kala hoku ofa Ki he api kongo kie Oe vai ko verenga Oku ke ita kafe Manatu kilo amanu Tuku'anga ho tau kolo hau Oku hongo I tau mawai Kau foki au kilo tosene Papapanga ia tu e tangata i Palestini ko tutuku. Lady ma. Pramalo. Ai ma koloa pa te prameit. Ko mau langi. Ko langi e aho. Ko toho mau koloa. Papita. Ko whakalawa mai professor Vice Chancellor University o Fultoni. Ai mea ofa a Fultoni pa mo whanau ako ke paanga e whaape. Malo a bitu. Malo ai off. Io o ku wa mai pe ai tuku hau koeni ko pensimen tamei funa panga te auto unoa. Malo ai kei puke loto ai kolisi o fuaki mai ai tuku hau koeni. Holopo mea lon maaf. Pea kore peke u ka whatahat pea mo e ngahi tala whaki o e katoanga. Ko e ki tau koe ni keke u maurerei pe koe mei he noa walu. O lere ai ki he tahataha. Tahau a tahatolu. Kaku mau whakaofo e mau kau whataha e aho ni. Ia e konga ia he kaureka koe ni nau o skau nau tolu he. I he wheilau e aho. O si ai e nau ngai whanau anau tolu korisi lolotonga e. I he korisi. Pea koe maulawa mai e aho ni koe veke pe mo i fie pou. Kaku masiva ho mauni ma. Koe ki tola pe tolu. E tolu afe pe.
ke tokoni atu ki he ngā oe. Pea koe whakaamo pea e tōu. Ke o mai hawhasi kou ke toi pā e wae ia ki he kere. Koe he kai kukau au he disco, te utu peo si o kanau. Pako kore atu, DJ, o mai hawhasi e tōu, malo. Whatolo watu, pego ukore ke ufanga atu e whakatapu, ku oso no awhaki, ka e whakahoko atu e ki ofa e tō wako koini. Pego tangutu e ko whakaukau, o kulahi e rea mai o pehe, ko tō ene Beulah for life. Pea o kumau hien, pea ko ke mea mai pe Lord Maaf. Mahalo ko tō uako o ulahi ai horea. Ao tangata whakauri a honi ke mea mai pe ki e ka o kumau hien. Ke whakahoko atu Palestine, ko Tukui'aulahi, Beulah, e mau ofa mo mau poupou ki e ngā ue o ke whakahoko. Pea ko tangutu mo e ku tōu wako, ko mau tōu wako whunga mau tōu, o kai ke mau tōu inu mau tōu ha mea, ke wei ho mau loto. O kos whakanatu la pe ia, pate ke whakatoka ngai mai. Ka kou hange e ku tangutu, mo e ku sio ke tau ki katoa ngā Palestine Konstitutuku o ku hangeha ki ka win hopi. He kou sio ke kau ngahi korismua, ke kau korismua o ku hangeha ku nau momoko. Ko katoa ngā ina tonu ke nau taki mua ai. Ka malo mua, kau whaife kau Palestine, mo kamata ia e tau ngā ue. Mo si o mai ke whanki tō wako i iki koe ni, o ku nau veke ke nau whai e ngā ue. Ka kou whakawheheu ia, ai kau korismua. Ko hea mea ku nau hoko ka nau tolu. Ka kou tui, kai ke nau ilo nau tolu e kai ke tō tupu se niti au nau kato. Ka kou whakahoko atu Palestine, mo e komiti Konstitutuku, ko langa koe ku whai, ko mea a ngā ue koe a kau Konstitutuku. O ku mau loto pe mau tolu, ko haha ki i tawhaaki, e piki atu ai e Beulah for life. Toki o mai pe ia me feituna, ka ha mau ki ngā ue. Ko langa ia e loto ngā ue koe, o ku mau he Beulah for life. He ku mau loto,
ke mau whakahoko te mau tālunga. Pea koe mau tālunga koukore atu TJ ki mālolo. O tauanga foki i e tau hiva. O tau hiva whakalotu pehe koe korisi piula, korisi lotu. Kako ki mau tolu, ne mau whao e mau tolu e mau hiva. Na e uia koe piula ko hoku o whaanga. Kako whakawhetai, na e lava e whai whia o whai hono whakawhasi. Pea to e ifi, ai fo i hiva koe ni. Pea ko uhanga o tala atu, kau korisi tutuku koe whasi lahi e ni. Ka te ai a whasi e to e tāhe bala e korisi piula, koe whasi lahi e ni, korisi piula ko hoku o whaanga. Ko whakawhe e kau i whi, ke na uhanga o mai, ai fo i hiva, na whao pehe toko taha e ko bit he piula for life. O ui ia, koe piula ko hoku o whaanga. Koe mau teke mau tālunga, o atu ia, koe paanga e ni maafi. Koe mau mea ofa ia, ki e komiti, koristu tuku, ofa atu, never malo. Kau taolunga, Viliami, i loto ki he o sui. Koe whasilahi e ungawe ke taha mano. Koe ke whasilahi e ni maafi. Ka koe mau ki whasi koe ni, o ku whaka manatua ke ia ki tamai o eiki, ko whare mei matakai ongo, na hoko ia, koe mau me mipa, maaloa pita. Mau, ungi mua e... Ungi mua i he. Peunga ko tu e whakapare. Buon. Kau koristu tuku. Ni mau lere mai mau tolu ko konferenisi. Ne kaikke mau lere mai mau tolu ko koristu tuku. Kaikke. Hanga e presidente missionao mau iau aho ave ni maafi. To ni maafi me o kukato o faiaki ki fatongia. Pau kia foi ni maafi koreat ke presidente o koristu tuku amerika. Hau ko ke te pire o tala noa ki ai.
Pea ko hono mo whanongo re mai. Pea ko hono toe. O ku foa ke Amerika e ua miliona ko hia ko e whare mohe ko eu. Wa marake langa. Wheka o pea ko anga ia ko e te ko heka ke whahata o runga ia. He ko maulere mai matoko e konferenisi. Ka ko e tau fo ou. Ko e tau fo ou, ko e maulere mai ko ia. Ko e tisi ko ube mo e fola fariki pe musia, fola musia pe tau fo ou ia. Mo teu ki ai. Area. Pe a ko ia pe palestini ko Tuku. O ku ka ia ha to ha mea ofa fe ko e Korea ke palestini a ko Tuku Amerika. Ha o mai ni mafe ki te bile. Pe a ko ni mafe na si ave e palestini misiona foi aqui ki fatongia. Pe ko toenga ko ua miliona ia ko e foa ki ko lana ko te ke tawolunga o i ko ia ko ta pe ha fasi i ka ke fa tawolunga unga ka ku ia hata o ku ia ha ane ofa mai bege te pile ka ko anga ia e mau pa ko tu ko ni ko fa fonga ia tu mokatinia ai to fa ko to fa me he fitu noa ki he fitu hiva ko na ke a ko piulani he fitu noa ke fitu hiva ko to fa mo to pe to fa Amerika to fa Australia to fa New Zealand to fa Tongatapu o na to ai hingoa ke he to ko ya okay tai ma vai fasi ti sei ai me beha o kapate mo fatonga e YouTube o kuia o fasi fa o nga to ke me Amerika o kuia he o fasi ko ya pe a tala foki he Beulah for life ko nau fasi ko fasi lahi kai tingi nau sina te fasi lahi ko tau fa ko na fui fasi na to ko fasi lahi pa ko fa uia e palestine ko Tuku ko fasi lahi au bitoia pe a io ko ia pa ku tu foki ai palestine no sila on hanga e o frafe a lot mafu ko patalonia pe ko takia ko Tuku anusila ka ko tu ko ni lady mafu te ke ho ko pataloni ko Tuku Amerika pe ke ko ya ne pe e to ki fa ho ko mai be mau palestini a ho ko fa ya mau a ho ta po me ange ai na be nusila ku na wa ye ho iki ma wai be ma to lady ho iki pe ko ya mau Korea ko Amerika mo kata ki mai he uha final time mo kata ki mai gen ko to fa mo to te mo fi fa be te mo mai o fa ia me go pe ha to ke tu ko le anga ta mo tau hi mari ko vi ko a tu nga e te fa ofa holo ai hafasi na vai ka ure no ai tai min tai ne ko ni menu si la ko tai ne ko mere fuka ka tak mai gen ko ta ha ka mata pure la
Malo eh. O fatu motor o fatu lot mafu mo lady maf. Malo baba mai pe baba ta taimi. Maulolo ai me ho iki. Kole veke u whakatolo atu lot mafu. Pea tapu pepe moe avia oiki. Atua mafi o tau lo Tonga. Atu pai mua e matuani ke whai pea ki whakamawhana. Kou tangoto pe te pire, pe ange ko wongoi ko maa. Ko ia pe ko tangata o ke maa. Pea kou whanongo ake ki whangi tou. Ki moi e nau sa kiki holoi mo ani. Mo nau li lahi. O tala e nau lava mea. Kau tangoto pe o whakaukau. Ko whenai a sione taione. Ko whea one toto. Whea sione la tō. Ko whea whatongia. Ko mautau ia. Pea ko ingoa mautau ko to'u o la. Pea ko wholoa ene mate anaia. Pea ko whanonga ki Amerika ko hange o mo ui mai to'u o la i Amerika. Pea ko whea mautangotu e whawhare tolo hene nai. Te tege maulawa atu ke tanpou. Ko luo e hake to'u o la. Pape mai e ki to'u o la. O oku i tongani. Oku ulu hina u to'u o la e mi Amerika. Maka fu to'u hiri noa ia. Kaike, ko whakatala noa, ko inga koe to'u o la. Ko wholoa e ne mate. Ko inga ue a sione taione. Ko talu pe ono tuku mai ki tua me whafunga wharearea. Pea kaike toi mua ui mau to'u o la mau to'u. Pea ko awe nau pe e te uhu e to'u koe ni. Kui kaike u toi uhu au. E ka pau nau kuhu. Sio e to'u o la ia e holike. Pea ko ia. O kuiagi panga ni mange au ko to'o mai. Ki kamata ke to'u o la e tauni. Pea hoko atu. Sione la atu, sione taione mo u sione. Ko to'u o la bene ulere ka whakao se to'u o la e. Ok, tu mau ai. Ko whakao se bene to'u o la. To'u o la tongan, to'u loga Amerika hain. Ko iai whakatapu atu egno pele whakamole. Kai tuku peke whakakakato atu, o ke mate to'u o la. Ko to'u o la, tātāpuni e langa, tāpuni osia. Tok whai te liha Palestina Amerika, aina toi tau fōu. O tāpuni to'u o la, whai e langa. Ko ia tā mai whasi o e to'u o la, i ho mke tau tā. Pa ko ia sion wa ea, toke tā, he ko to'u o la, nau mau ka toa e fu, kau mau lungu me fuka. Ko ia ai, tātāpuni e nau tolu, o stā mau tolu, mo mātani hen. Malo. Mari e losa. O mai, tō mai rewa. Tōkira.
Koe ke whemau ke tatoe rolo. Ki pehe le pe koe os. Tau hoko atu. Whatuot, bea kore peke u hao hake pe he whainga maari e koe ni kau maa e kau nanga pa mo e kau tamai o eikiu mau mea atu mei muani ko ki mau tolu o ku iai ho mau historia mawahe i he apiako koe ni. Koe fua form 7 ki mau tolu o apiako koris piula. Pea na e whakahingoa ki mau tolu ko e trail places. Pea mau fia pito he hoan ke foaki a e mau ki mea awha pe ma e korisi. Ko mau ki mea awha ko e moko puna ia o e mea awha ko e a Amerika. Ua miliona Amerika ua afe mau tolu. Pea ku mau fia lah ia he whainga maari e koni. Ko ki historia koe na ai ke ulave ke ki ai. Te kai ki aha tau wako tae to tongi he koris piula ka koe ka utama koe ni kulai ni atu i mua koe ni. Pea koe mau honga ia i he whae ko piula. Pea pehe ke kau koris mua mo ngahi whokotutu mo ngahi tokoni ko toa pe o lave ai a ki mau tolu i he hoa tā koe ni. Pene pehe kore pe ki he DJ kene kataki mai peha ki fas. Ko e whakamāwhana pe. Kai koe uhinga ia ke moutoe o mai o whakapare, nā toi aroha ke mau ina siki o lunga. Ka mou koe ki māwhana pe, ai kalasi malo au pito. Yup. Come on and dance. Let's go there. Let's go. Hoko mai. Koe mea opa ai fomu fitu koe ni ulaki fomu fitu ai koris piula na nau whakahoko atu pe koe paangai wāwhi. Koe tau ola, aina e lau tō me i whare a rea. Ko whakakato atu mua e hingoa e tau ola, koe tau ola ko vieni. Nā e wāwhe uangeau walunoa. Ko mea ofa Amerika, ko tuku mai ki he te pire, ko o mai ai ni maafe, ni mangeau, ni menima. Ko toki sio aku e ha fika fo ou. Ko fika whakatoi tapu ho nau fika mi Amerika ko e ono. Ka koe ni ku whetongi, ko ni maafe, ni mangeau, ni menima, mahalo au pito Amerika. Watulau watu peka te ki whakahoko atu ki ofa koe ni. Nau rawe i whaka nenai koe mea ofa a lot maafu na e kamata aki koe ua.
Mea mai ai papafonga parearea wahenga Tonga walu tānaki mai e tahawhi. Pea kutoi tānaki mai e lot maafu ai wahafe. Pea whakatoa ai mea ofa. Koe ni maafe, hiwange au, hongo fulu. O mai foki pea moe mea ofa ai Palestini ai misiona. Pai whekau whanua i mataere, koe paanga tahawhi. Ia e mea ofa ai Beulah for Life, Beulah for Life, koe paanga ni maape, paange au, ni mafitu. O koe ia inai ha tau wako, malo. Ho mai koe unu mai be ka whakahoko atu ka tau tāpuni. Holo peho mea lot maf. Ka tā mua ke ia ua te mau fia ki e koristu tuku. Koe ki koristu tuku koe ni o ku tauhingoa ki mau tolu koe hepsi pa. Pea kou kore atu, pea kou pehe kataki mua tangata eki whai whekau Palestina Amerika ke mea mai. Koe kore wha more atu tangata eki Palestina e siasi toki whai tu ni koe ke he motu an. Kau ki ita olunga i rewa he ahon. Koe aho hini e maalari. Ikai ke iaia rea e mo ua. Koe ki mea ofa koe ku tuku, kai ke tāu ia ke mau hanga o tapa. Koe iai koe kore pe tokoni Palestini, koe mau teki e whaia he Palestini a Amerika. Koe mau tahine tāu lunga e tae mai mua mau ki i fasi. Ka mau fia, ke mau tāu lunga, kai ke mau lava ke whakahoko e mau ofa, he kai ke mau ongo o whiunga ke whakahoko he hao whangani. Lewa e malanga kai ta tau atu, malo. Tai mai fasi. Yup. Pehe os. Malo e mapanga. Pafetai. Tō atu. Ho mai. Tō atu. Tumua pege, ke whakahoko ate ki o whakoeni. Koe tōu uangape mā walu ke uanoa taha ua. E whaki mai nau paanga i tolu afe. Tōu talatala noa. Tolu afe pitungi au. O mai e ki tau wako eni na e whakahingoa pe nau tolu. Koe teu alu. Koe kalasi ia e ua afe ua. Pāngai taha afe. Koe whewhine ko koe ku situ atu pia me au. Koe ui tau ia sione maka. Koe listu tuku. Pai ako. Tangata na e pahenga malolo he ngā ue. Koe ui tau kune o mai e paanga ni mange au. Ke whakamanatu, kei whakamanatu pe mua. A hingoa sione maka i he koe listu tuku. Malo au pito e ofa. Tala noa. Palestini ko tuku. Koe ki tau wako eni form fitu o tau ko osi. Koe tau wako ko eni na nauhanga o lei ko oti he koris piula. Na sivi ai toko ua taha. Pea nā lava kakata toko taha walu. Form fitu koe peseti eni e walu wha. E au e tau wako ki tau wako ko eni. Pea ku kaike mahanga aue.
Ka koe ki paanga pe taha pe koe tutuku. Ke le sisita ko na huingoa. I he koris tutuku ai koris piula malo au bito. Peha to'u, sai, malo atu. Whakase to'u koe ni. Ka to'u koe ni ea koe to'u taiwa pahia. O si yanga pe moto i kia taiwa pahia. Koe tau kotoa pe o kamata pe tau. Tau pe nia pe mihe, fai taine hongo fulu. Taiwa pahia pe kamata. Koe fai tau nini moto ki wha osi ke mauto. Koe ne osi eni. Ki taha tau pure pe matoria. Koe panga koe te au. Panga pe tahape uange au. Tahape warunge au. Elosa, toi pe uange au pe au afe. Ngō kātaki, ki foi fas miniti pe e taha. Foi fasi. Tai me pe ngā kai au. Koe osi eni, lot mafu, tō atu. Koe osi eni. Mo uno mai, ki uange au pe kakata uafe. Sai, fasi, tai mai. Malo. Whakatolo atu pe lot ma. Pea ki mua ke u whakaosi. Ai fia pa mo whakame ite o aha koeni. O ku mo ua au ia ki nau tolu na nau ngahi e te pire aha koeni. Koe tau whasi whakaosi eni. Ka kui ai hao ki mea ofa, koris tutuku. Whasi pēta. Tāna ke tau ki mea ofa whakaosi. Pea whakaosi lewa ho tau whatongi ahe aha koeni. Koe ai o atu peki whainga maari e. Tau to kamata fo ou i he whanonga a pongpongi. Ngā siasi koe na koko ku tari ke mi ki he konferenisi. Lia mo tolu ia kau tāpuni au konferenisi he whiawhini. Koe koko le atu. O mai mua ha pasi. Koe tau mea ofa. Li eni mai koris piula. Ke whakaosi ake ho tau aho. Pea whakaosi lewa. Whamaloa te ngahi tau ako. Pea mo ngahi wahe whonua. Kai o mai mua ha pasi. Ke li mai ake tau mea ofa whakaosi. Ka tau whakaosi.
Whakahoko atu pe ki o wakua umai ki he te pire. Tahi wa pāhia, unau fuaki mai, ai tolu afe, uangeau, ono fulu maono. Koe kalasi e happy sipa, pe unga e nau mea ofa, pe moe fitu afe, uangeau, uanoa. Mālo au vito happy sipa. E tangata ki Palestini e koristutuku. Lui aho, katak wha more more. Mea mai o whai hata whakamalo, pia mo e whakamaopo mai ai te pire. Malo a vito. Tapu ke hawhio o tua hau tau roto Tonga. Whatapu Lord Maaf. Lady Maaf. Hatau laik. Matanga. Lai taha ke si taha. Whawhetai ke o tua. Tau lawe he aho whakoloa ko ini. Ko whie whatoanga i ai whiriwhare alea na tok whai. Na uloto mamahi whataha pia mo mātani si kai lawa. Ka na hirio e whie whia. I ho tau hou e ki e ne mau e whiri tōlahi taha kau no pere. Lord Maafu, tau paski ai. To'o he palofita ko Samuel la maka. Pia lahi o ne ke ko ha maka ko ia. Pia ne hanga whakahengo e maka ko ia ke ne hanga tōhe waha o seni pia mo mispa. Na ne hanga ui maka ko ni ko epe nisa. Ko ha honu uinga. Ko tauhi mai tau tolu he o tua he tau whono ngāwa o mai ke ahoni. Kana i kai o tua he kai ha ahoni. Toa hokuloto i he malanga. A tokon Palestini o division ane uhu.
Se kope ki ispite, o au ke whare o whelo. Eke e whelo. Tangata eiki, se kope, ko tau whiha ena. Naka ke tari e se kope ia ko ku tau tolu noa eni. Tau tolu noa. Whelo. Ko e ku whono ngā, tau te au tolu noa. Whanonga korispiula o mai ke honi tau te au tolu noa. Ko whanonga pa moe o tua. Whanonga pa moe o tua. Ngahi le sonio malanga neu. Tala mai mu kore whamore more aki. Kau Palestini kotoa, Australia, New Zealand, Amerika. Kore whamore more atu. Whamore more iange ko istutuku Tonga. Ia e taimu tau whekolo aki. Ia e taimu tau tala ku tose he kiwi a ki i ka reo Amerika. Kai. Ahoni. Kore whamore more atu. Ka pauna ia i halaka na mau matai valea ai. Kore whamore more atu. Whiawhiara he tau to e pēteri aka koin ko tesi. Whiawhiara. Koe whakatoa la he langi o ku tawhitonga. Mea pango ku kai ke kau mai ho kau ngā whanonga, koe kua koristu tuku. Kana e whaiwe kau. Pea whakanofo. Kana e kei whaiwe kau, pea mui whaiwe kau. Timo te kātoa. Whakoutua. Koutua kono lau maari, tau kau whakatape he mō meni koe ni. Lahinga he mea ke tau whakamalo ia, he tau e te au tonga fulu malo koe ni e tau whanonga ia. Ka pau te tau toa hatoa taha ke tau hanga whakalangangi, ke kātoa ngā e aha koe ni, koutua koe ke whiunga ia. Koe kātoa ngā tau te au tonga noa o kai ko hatoa taha, e mahulu hake pia whotu mo mahiki. Ka koe tau kātoa ngā i, ai whaito tonu ai o tua i ono taku mai ho tau hala. Taimila, te pāre kina ki tau tolu. He ngāhi hao natu la, o whaari unga anga i tau mo ui. Ko tau au ki hako ngau tau ui e lerei ko e kovi, pia ui e kovi e ko e lerei. Ko sutu ka hawhitu, ka henga lotu. Ko taime tau ahake, o whatoka ngai. E ngai mea au tau ui o lerei. Ka koe ngahi mea kovi. Taime ki tau ahaka whakatoka ngai. Lau e ngahi maka maire ngahi whakailonga na e tala i si isu. Pea to ai ke mahino ange ku wawe ke whoki mai si isu. Hare mai lau maari e. Hare mai ono nofo, he loto kau koristu tuku. Whamalo atu. Whamalo atu ke mātua. Au tau whanau. Kātoanga koe ne ahoni. Whia hou eiki. Kau tangata e lotu. Au sia he koris piula ai e maka maire he tapa keheke. Au sia e maavenia e tau potu o maalunga taha. Tō taha sa awhitu he lotu. Tokon Palestini ke division. Kau ia hono area e siasi mamani. Tō tare kita. A peti lātu, Manchester, he division, maalunga taha e au kia taha, Korisi Beulah. Whare alea tau toko taha i New Zealand. Palofesa toko taha i Fultoni. Palofesa mai e kau toke taha Tonga me Amerika. Maka maile, ngahi maka maile ia, o Korisi Beulah. Whamalo atu. Whawharangangi. Me amai o tāpua ki kātoa ngani. A ke pōpua ki le rei o e aha koe ni. Whe whakamore more aki. Whatawange kumuutari kore whakamore me kore sutuku Tonga. Ka tuke tau hanga atu ke fu project lahi koe ni i kau hala. Ka pahi kai ke kaua si hova he langa wharega koto kula noa. Tai aonga be a ia kau leo. He te tau lau e tau tolu e lelei koe kovi, pia koe kovi koe lelei.
O ko fia. Ke whamalo ia mo tolu ko toa pe. Neo ko e ngahi mea ofa ko tuku ke te pire I he fia fini. E tau mai a ko hato o mahakato kulahi. Ko whamalo ka mātani. E ni hanga o whakafotunga mai a sione tai oni pe mo sione lātu. Ko I toko tolu ko I ni, o nau ke nau tolu he tai mo toko toa pe. Ka ai he a honi. Tā koe koe tā Vaini e hai ai no o e nau kau aki hena nau kau ngā ako pe. Tuku pā koristu tuku o vahe hake. Tau whare area hoko te nau bobo e mātani. He whiri koe nika hoko mai. O whātuka ki mōtoro ko toko toa peu kai kaunga mai ke korispiulaka nā ke iai hoko hine toko ni mai. Nei ke tala e tangata tohi sa me hono I kai whakawhoofa. Hono kai whakawhoofa whakataha ka I ngā hange halolo kuliri lingi hifo e ulo e lo neo tafe hifo. Toki alaha manongi. Koe fu tuku mea ofa e whiniu manongi. Alaha. Na kai ki whaha manaki ai. Ko mo ofa whakakatoa. Koe paanga e whitu mano. Whitu afe. Tolungi au maanima. Whitu afe. Whitu mano. Whitu afe. Tolungi au maanima. Whawheta eiki. Nai anga whewhe. Nai anga whewhe. Ai fu ofalahi pehen. Tau kol ke lau maare maare ni ke kau mo tau tolu. No fo ia ho tau roto. Ka pau kia ha awai wahe mo hata. Koristu tuku po hata ke. Awai wahe New Zealand, Australia, Amerika. Osia. Ko pano e tau mo ui. Kia lakanga fo ou. O e whetau hi aki. Toi whakafo ou e tau fuakawa e korispiula. Ke tau mari pa mo eiko si sukalaisi. O whai ko pano ko ini. Ke o tua kupea si hova. Ka tau no whaat kon kakai. Lewlewa malanga tawatu. Whape I atu e tangata eksikei tāni lahi. Kata kua mole mole. Whai mā tau lotu. Ke tau kua whakataha I lotu. Atoa mafi. Ko kohe koe mahu tamai whakahe Vaini e Fiona. Koe o toa ko ke whio I lang tau botu. Ka ko ke hoko ko I Manuela I he te mauto. Mauto e hoa koe ni o mau pata I lātu. Mau haka e lang kua tahu. E mata mea tau wheiva e mau mo ui. Koe hui koe whakaafo lahi a Fiona. Katoa ngai nai whakamohe pe mi uru. Pia whaia e kore mo e tau tapa ki a Fiona. Ki a whio tō mau ho lau maari I a tik mauto. Whakakoloa, pia utala e natula, ai o whalahi a Fiona ka tik mauto. Ko ke whakalau lao, pia whakaikuna e whatongi a. Pia ukahi harea e mo ua ke whai ake ai whawheta. Mo e whakamālo ki o a whio. Ko e uhi, ko e o tua be tāu mo whiunga. Ke mau hū mo punou ki ai. Mawhetai o maulau maari e ko e whakalau maari e lelei. Ai hou eiki o e kolon. Lord Maaf, kau maari ti Maaf. Uhoko e nā mea he ni, ko e whakakoloa mo e tāpuaki. E whaha e pou ai whonua, pe mo e ofa e hou eiki. Ko hui ko e māma e lotu, pe mo e apitanga ko heni. Hene kau taulai ke lotu, kau mai kau Palestine, o ngahi koristu tuku. Mau heni pe mo mātua tau whanau, kau mai kai ngā lotu hono kotoa. Pe aku mau ilo whapapau, o ku tōkai mānanga e he a Fiona. Koe mau lotu eike ngahi wheilau lau ko whai, I he aho koeni. Tuku pe mua ke
whakauha meilangi e ngahi tāpuaki, pia whakafonua e ngahi ai anga mea kotoa be, na e to'o me ai, ai ngahi whi lau. Tuk pe mua ike ke hanga whai tāu pekina, a ek no pere kau maha no whare, tuk pe mua ike holau maari e ke whai tāu pekina, pia malu, pia hoko e tatake o kune whai, o ha tāpuaki a maki mautoro. Tāu pekina ange tantai tokon pasiteni o divisone, kau mai kau tawa iki, pia pehe ki he toenga, o e kau me mi pa i siasa au fitu. Pia pehe ki he kakai ngā ofa kotoa peung mau kau whata. Lau maari e mau ni oni o hapai hake o mau loto. Hapai hake e mau mo ui o luva pe ki a fion. Mau ilo whakapapau ku wawe ke toi whoki mai. Pia koe mau lotu e ke mau kaunga teu he mo uin. E iai e aho e whoki mai e a fion au mau hanga hake. Koe ni o mau eiki na mau tatari ki ai. Ke haa ere mai. Whamore more ara i ka pau ki a tōnou no. Ka pau ki a hanga hala i he mau ngahi mo ui. Tuke ngalo i whia i he moana ho ofa. Whamore more ara i ka ke tari pe mua e lotu pa ke whakakakato lotu he koe tokai manang. Pia koe kerese au tau eiki. O whalahi ai o tua koe tau tamai. Ai wheo he lau maari e maa oni oni. Ke nofo ia i a Lord Maaf. Pia pehe ki a teki mau tolu hono kotoa pe. Au ana hiki. Kai whai peo tae ngata. Amen. Kau tutuku pe me mātanga. Ai ha whapaapa ki a Lord Mafu mo reiti Mafu. Ke teu. Hip hip. Ke kau paisteni. Hip hip. Ke a tau tolu. Hip hip. Whaketai. Tala mono atu ke mo maa Christmas e fia. Ma tau fau mono ia. Maro. Beulah Hono tau te au tonga fu maro i he taun te hangi koe ni lau kai nai ni kamata ka ngehu ai laka te pe fuki he kuspuka te hoko mai ai beke konga hono wa ko hono tanpo ko ia o e pare mo he fo ko ia kolisi e me he kauhala ko e taha ai ko manaki ke hufi be he taimi tatau i he tau fo te hoko mai beke no malanga i ko e aho pe kono fa osieni ko e wau hoa mau mea toko ni pia koni kakato eni ai programa pia o toi pia ai whakamalo kia paula moi moi te mono tau ako pia mo tonga ko ia ko sutoku me he kangalume Australia ta pe foki e fonga fo ko ia o e wahenga ni ka ko sione ko taione pia ko whakamalo ia pia pe foki Onge koe nula ke nai, koe lawa e whatongia. E pehe te mau tatau atu me he kolisiko Beulah. Kau whai whatongia i whatataha i koe tau ata ne ai a sake whahamukioa. Pea pe hoki ki he whaita, ne at borea pea mo pita tā ka hua. Pe hoki mo tokon whakawha atu ko alisia te tana tohi a mo mea.